Raan kën athëëth Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Raan kën athëëth Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Yup! DJ Kuɛrɛŋ le, producer Aaron. Kuɛt ke many diɛɛr. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wundït të num dï cöök Makuac anɔŋ dɛɛr adït adumɔr. Kony arëk ku Madiŋ kɛn ke ŋiɛth aŋö, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc. Acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayaŋ Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣööt, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Makuac ë paan ë juɔ̈ɔ̈r, Makuac ë paan ë raan ëbɛ̈n, ke cïŋ ë wɔ wɔ gɔ̈k ka thɔɔc bï lɔ guɔ̈r tui. Nuɛɛr ku duk kën thïn, Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Makuanyda waye, cɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt atek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yic camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Mr. Pancol Deng Ajang, yen our chief guest artist this evening. We also recognize the presence of Ber Manyong Manyel, Deputy Chairperson BCYA, Juba, Mr. Majuba Cholato, former Chairperson BCYA, Mr. John Ong, Chairperson, Twic East Association, Mr. Lul Mayendit Arok, Chuloya, Atota Kenwa, Mani, Director Bapi, Banyidi Debo, Tim, Manger, Benjamin Ater Mat, ku jɔl a kɔc ke këdiɛ̈, yen ke cɔɔk kɔn lɔ bï Jacob Col Ateny Jɔk, ke ka cuk ke loor ëbɛ̈n, ku kɔc ke BCYA Council, ku jɔl a kɔc ke Greater Bor, cath kenë raan wac këdiɛ̈, wek cuk ke loor, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ëdë. Yen wɔ bï gɔl, our guest of honor, I suppose the Honorable General Paul Manyang Juuk, ku akën guɔ bɛ̈n, ku chief guest, the Honorable Michael Makuei Lueth, yen atɔ̈ de rei, acï lueel lak tueŋ, ku kek abuɔt deer, yen ke cɔɔk nyïïr ke raan wac këdiɛ̈, man Makuac Youth Development Association Diamond Girls, kek acuk kek invited abï bɛ̈n, yen ke cɔɔk ë nyïïr ka nyïïr, man kek cɔl nyïïr ke Kawajat, abï bɛ̈n ya, yen ke cɔɔk ë nyïïr ke Kolnyaŋ, man, yen ke cɔl nyïïr ke Bɛ̈ny Piu, abï bɛ̈n ya, yen ke cɔɔk ë nyïïr ke Baidït, man ye ke nyan dɛ̈k nɔm, kek abï bɛ̈n, yen ke cɔɔk ë nyïïr ke Jalle Youth, man ke Sukar Jalle, kek abï bɛ̈n ya, yen ke cɔɔk ë nyïïr ke Duk County Youth Association, man ke Duk Flower Girls, kek abï bɛ̈n, ku jɔl a nyïïr ke Twic East, man, kek abï bɛ̈n ya, abï tɔ̈ tɛ̈n ke wɔɔk abë, në kë cïn ë dhaman lɔ, ke kek acuk kek bï bɛ tïc, wɔ bï lɔ tueŋ, wɔk abï ya MC, ɛn cɔl Col Ruben Maker Magai, kek aa rin cä, wën John Aluɔŋ, Aluɔŋ Madhor Aliɛr, në ëmɛn, ke John Aluɔŋ, yen ka bï lɔ tueŋ kën program. Amor ka bun kë lɔ thiɛɛŋ ɛn pïïr. Malec, cɔk kun guɔ cɔɔl, ee piɛth në buk röt jɔl ëbɛ̈n for the moment of silence, before the program da bɛ̈n gɔl. Në kë wäär cï rɔt looi ë yic ku, yen ë suppose buk barnamij dɛn buk looi pɛɛi nïn 13, pɛɛi rou, ku wäär cï rɔt looi piny de Baidït, ee kënë ke cïn wɔ ke extend. So, wën yuk kek yï ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ba röt dhil jɔt, ku buk ya paying attention to moment of silence, të nɔŋ kɔckuɔn cï jäl kedhie në ye dhaman thiinë. Amin. Nyucku piny, ku ba bun bï jäl atueŋ ke lɔnde. Thank you. Cï wën wën ku ca bɛ cöl, ku thiëëc ë dïït, ɛn ë ciɛɛr, ku wek ca ke yiën buŋ de Matthew, Mathayo 25, ciɛɛr bä bän ë cök 14, bä kuɛn piny. You need to read from the Matthew, Matthew 25, verse 14, bä kuɛn piny. Ku buŋ ka bï ya buŋ dɛn, ku wën liɛm ke ya, ku ya silent, can an bï jam ëmän kë cä kë. Yen buŋ aca bï kuɛn arëët, aba kuɛn from verse 21 only. Verse 21 ë jam lë, His master said to him, "Well done, you are the good and faithful servant. You have been faithful over few things. I will make you rule over many things. Enter and enjoy your master." Thiëëc ë pïïr. Thiëëc ë pïïr. Cök ca kueen ë cök 21. Ku buŋ a thɔn ɛn kɔc wën tɔ̈ ke leader. Yen ke buŋ ë kɔc guide leadership wïc. Mɛn an dït piɔ̈u arëët në lɔt cï kɔc Makuac cï ka invited. Ɛn ë abun töŋ abun de Rajab Diocese. Ku ɛn ë röl adïn de Jebel Lemun. Ku ɛn ë jɔl amɛn bun Makuac. Ɛn jɔl amɛn Kuɔl. Kë bï wɔ jam thïn, ee kë thiin koor ku ba lɔ̈ŋ ba liep thok. Ee kë cɔl faithful. A faithful leader. Yen ka bï wɔ jam. Ku young man cɔl Ater acï wɔ rëër arëët Kenya. Man ë leadership de jan kɔn tɔ̈ në leadership në piny ke Makuac ë Kenya. Ɣɔn miɛt ɛn piɔ̈u ba tɔ̈ ë bɛ̈ny de cä köölë. Kë cï rɔt looi kɔc ke Nhialic, melik ke jal, ku jɔl tɔ̈ rɔt tɔ̈ ke jɔl ke teek, bï raan ë yiën dhïc, ku yï raan ë rou, ku yï raan ë tök, ku jɔl keny. Na le dhuk ciëën, kë cɔl accountability. Go raan ëbɛ̈n ku yök acï dhïc tääu, ka ka cï ke invest. Ee dhïc dɛ cï tääu ku bï aa 10, ku bï ku yök raan ë ke cï rɛɛc de tääu thïn, ka ya ŋuan, ku bï ku yök raan ë ke cï ke tök acï thiaan. Kë kɔɔr bï wɔ jam thïn, Nhialic ë wɔ yiën käŋ wɔdhie, ë wɔ yiën tɔ̈ rɔt tɔ̈. Acïn raan acï yiën kɔc bï ke mac. Taban kë rɔt looi, ke kɔc mac kek cï man kɔc cï ke yiën Ater, ke kɔc ke juöör kɔc, aa kɔc ke Nhialic ku jɔkï yiën Ater, cän Nhialic acï mɛ̈r piny nɔm kɔc bɛ̈n mac. Go kɔc acï ke yiën Ater bï ke mac. Ku tomorrow nɔŋ Ater, abï jäl nɔŋ accountability cï kɔc cï ke mac. Ayï raan mɛ̈i ëbɛ̈n, raan tɔ̈ në leadership, kɔc tɔ̈ në akuma yic, raan mac kɔc baai. Nhialic abï woi cä kɔc cä ke mac ŋöt. Go kï kɔc mɛ̈i, aa kɔc wën cï ke entrusted, aa kɔc wën nɔŋ ability. Acïn raan ë kɔc abäc raan cï Nhialic acï entrusted, ku yïn de leadership. Go kï ya piööc wek ke we kɔc ke Makuac. Akɔɔr ba kɔc kuɔn ba ke mac apiɛth. Ku dhaman cï bɛ̈n nɔŋ we leader cï bɛ̈n. Ee dhaman raan nɔŋ kë ye looi, yen ka bï yiën bäny. Acie raan cïn kë ye looi, raan nɔŋ kë ye looi bï woi, yen ka bï yiën bäny. Acie bɛ̈ny bï bɛ̈n la bï muɔ̈r lun bäny ke, bï jäl tëë nyin aliu. Ee raan cï woi kɔc thii ke nɔŋ kë kuny kɔ̈k Makuac, yen ka bï kɔc aa nyuc ku yïn yen. Ye raan nɔŋ kë ye looi ëdë? Ee raan nɔŋ kuny kony yen kɔc. Alëu kɔc cï man ë cabab ye käŋ bï cabab ke looi. Kɔc wɛ̈ɛ̈r nïïm agriculture yic, bï kɔc cɔl lui, bï kɔc kök, bï ke wɛ̈ɛ̈r nïïm thukul yic, bï ka encourage. Raan kën ka ye society woi ku bï nhial. Na nɔŋ bɛ̈n thek kɔc kɔ̈k acï bɛ̈n nhial, ë dhɔl wën wäär, ke ɣɛn ë jam leadership Ater yic. Yïn cï bɛ̈ny leader cï entrusted, ku acï yen leadership Makuac. Ayen Nhialic kɔɔr bä lɔ tueŋ bä ya faithful, bä kɔc bä ke mac apiɛth, ku thaa tɔ̈, thaŋ accountability ben yï thiëëc. Na cä luui apiɛth, ka bï lueel well done. Lɔɔr miɛt ë piɔ̈u yic, ku yïn bä thiɛɛi bä yök nɔm Nhialic. Ë kënë atɔ̈ nɔm kɔc ëbɛ̈n, kɔc ku kum, thiɛɛi nɔm yïn pïïr. Man wek ca ke leec arëët ɛn cï bï jam, ku buk ka bä lɔ kueen. Ku yen ka bï wek dhiɛc ke we lɔ löm thïn, man ë läŋku. Bɛ̈ny cï lɔ̈ŋda, yïn cuk leec arëët yïn Bɛ̈nydït, kë cïn lɔ̈ŋdɛn cïn ŋany thok man tɛ̈i, ënɔŋ kɔc ke Makuac cï bɛ̈n ke nïïm wac, nɔŋ awundu cool man cï leadership abï gam ëköölë, abï yen new leader cï bɛ̈n. Man yïn cɔl kuarëët, abï la tueŋ man kɔn bï panden Makuac bï ŋɔ̈ɔ̈r ba ke thieei, kë cïn raan ë kum, ke cie yïn abï yen nhiaar. Man kɔc kɔ̈k atɔ̈ tɛ̈n ke leader, ku yïn ke ca wekë. Man yïn caal arëët ba ke thieei, ba ke bï lɛ̈k, ba ye lɔndɛn cɔl loiku, ku wɔ ye Kërthan, wɔ kɔc ëbɛ̈n ëtɛ̈n. Man yïn ca cɔɔl arëët, ku yïn ca leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shukran abun, yïn cuk leec arëët. Aniɛn ɛn ke wɔ bï lɔ program dɛ. Program minutes ke cuk ke gam yïn thïn ba ke riɛu arëët. Can ye köölë wɔ cï gääu, lakin akɔɔr ku buk dac jäl. Kɔɔr buk dac jäl ka kɔɔr ɣer, bï ŋɛɛr lɔ paande, can kɔc aake bɔ̈ ɣɔn wac ke diɛt. So, në ëmɛn raan bä cɔɔl, ajuɛɛr kënë anɔŋ committee ye looi en. Can bï piath bï, ka dhil naŋ kɔc ke looi en. So, the chairperson committee, organizing committee, yen ka bä cɔɔl mɛn, Mister Biar Ayuen Aguek, yïn ka bä bɛ̈n cuk gam only 5 minutes, anyic ku yïn ke juëër en, ku yïn ke bä ka juëc lueel, yïn bï kɔc leec, ku bɛ̈n ŋö looi, lakin them, ka 5 minutes bä riɛu, yen ka bɛ̈n kɔc kɔ̈k, yen ka bɛ̈n kɛn dhaman riɛu. Thank you. Ke yen anyic pïïr. Ajuɛɛr acuk them ku looi, ku acï guɔ̈p bɛ riɔ̈ɔ̈c, can acï röör ku gɔl thaa 11. Can nɔm cï rɔt piɔ̈ɔ̈c ë rɔt anic. Ajuɛɛr ë gɔl ku jɔl thok ë thaa 7. En kɔc dït ke baai kɔc support bï naŋ jam. Ajɔl jam kɔ̈u jɔl kursi jam. Ke cä lë kɔn kɔc wäär cä yen ajuɛɛr. Ke ba thöl path ëtën, kɔc dït bï jam piny yen. Yïn an thiëëc bï jam more than 5 minutes. Minute of silence akë observe në cï cuɔm akën acï looi. Ku cï man lɛ̈k wɔ ënë, man bï wɔ bol. Paan anɔŋ mashakil ënë, yïn abun abï kan ënë cin. Juth në riak aya. Ku tɛ̈ lë kɔc cï bɛ̈n bï röt kueer, yïn Maulana Makuac. Yïn Diktor Aŋoor, yïn guest of honor right now. Kɔc dït ke baai, our MPs, wek cä ke loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ajuɛɛr ë support bï gam ë pɛn 10 kɔckuɔ. Ku kën cï dee gam pɛn 10, acï ba dhɛl cï ba gät. Acï kɔ̈u dhil, dhil kɔ̈u. Kubri kan thiëëk, go wa yɔ̈ɔ̈k raan luɔi ke man kubri ŋoot kën looi, ku kɔc tɔ̈ wɛl lɔ̈ŋ cä cï bɛ̈n. Na le yök pɛn 10 ku ke yït, na wa cï yït thok, ke kɔc pɛn 1, ke bï raan ya wäär ba yït, ku ba yɔ̈ɔ̈k. Ke bɛ̈n looi köölë, ku cï rɔt looi wäär, ke kën ke thiëëk cï man ë tëde cuk bɛ̈n Jɔn. Ke ke thok ku pïïr, acï wɔ bï jam nhial cuk bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k. Na cï bɛ ya raan bï ke cï bɛ̈n, ke ka buk dhiëëth looi. Kë ba lueel panda, ɛn bï kɔn cï lueel kën ɛn abä kën organize. Kɛn cïn microphone wä gam. Wɔ ka ke akun dhil awai. Akun dɛ ni cï kuany ba juɛl looi, ë akun dhil awai. Kɔc juëc acï bä dɛ acï ke bï jɔt. Raan cï tɔ̈u akun nɔm ɣɛn, ɛn ke musul yen. Raan cɔl Lual Yuɔl Lual, yen ke raan mum gïri wai akun nɔm ëbɛ̈n, yen ke musul keek. Raan cɔl Col Maken Magai, yen ke mum information jɔl a secretariat. Ke kɔc ke an bä ke maŋ wecin, because cï looi ke lon kɔc. Na bä lɔ wecin, kɔc cï gïri yök gïri ben ke lɔ ya gïri miɔɔc. Ku akɔc tök acie kɔc juëc. Atɔ̈ rɔt thiëëc ke thïn, ku jɔl akɔc dït. Maulana Makuac ke liu, wek thiëëc Makuac, wek diäär, ku nyïïr, ku kɔc dït. 60% kënë ka looi acie week. Ɛn ë jam wal, na bial ke Makuac, lɔ Makuac le liu nhial, ke paan acï bia baai. So, piööc ku röt ku kɔc aa yök. Ka ya gɔl yïn, ka ya löŋ, ka ya këdu ku yïn ke ye. Ka ke na lui, tënë ya looi löŋ luɔi. Raan cɔl Simon Akuei, announcement. Simon Akuei, one of the special guests, ke Makuac. Ke ka jam, tënë Bor akɔɔr bï thiëëk Mundari. Ɛn tɔ̈ mashakil ye nu athei. Ɛn cï thiëëk Makuac acï rɔt muɔɔth, jɔl a paan Makuac ëbɛ̈n, ku yɔ̈k bɛ̈ny jadid, ŋic ayen dollar, ë Makuac ku bï ye gɔl. Raan cɔl Honorable Dut Kuc ë jam, wek jam muɔ̈th panda, anɔŋ ka cä dhal, të nɛn ka tɔ̈ Juba tënë. Honorable Kuɔl Manyang Juuk, ë cï jam në ɣɛn, ë jam ë ɣöt dït wën wäär, na ŋa thïn ayöök wën akë telefon kuany, tɛ̈n abï nuan en, kën bɛ̈n. Kɔc juëc cï ke jɔl ayï koor, Professor Juëc, Juëc ë mony nyan ë riääk wäär, wala ë ram, jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Yïn raan de yen ɣɔɔc ke wäär ë luɔk, yïn aŋɛc wok, wäär koor ɛn wok. Na kën a yen wëët cï duɔ̈n piɔ̈u wei. Makuac wok bɛ kuny akölë, ku acï raan dɛ cï looi. Ala cï yen lɔ lɔŋ path col ë Majɔŋ Luk, ke thiëër, ke pan ë dït Bor. Ke ca pïïr, ca pïïr acï kut. Ku ke bɛ̈n ë tɔ̈ wei yen abï kërac luk kɔc ë wei. Wɛ̈t ciëën, yïn col Ateny, ala cä kuany, yïn ca leec arëët, wɛ̈t ciëëndu. Yïn Ateny Mai, raan ë baai looi, ɣɔn raan ë thiëër bën, yïn ë bɛ̈ny EC. Lon cuk looi, lon cuk wɔ cin bar, cï raan cï thiëër bën ënɔɔnë, an cï piɔ̈u yïn arëët, ɣɔn aca yen ɛn. Ku agut cï ciët tënë, në yïn cï ke dhïc athok, wek ca ke leec. Victor Romo Paul, acï ke jor köc, ku ë kɔc ë bɛ̈n bɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th ke diäŋ dït. Yen, Makuac Youth Development Association, ɣɔn pɛɛi nïn 14 pɛɛi bɛ̈ɛ̈r 2021, yen ke kuɛny Community of Election Commission, ke kuany ɣɛn ke chairperson, ku Abutic Alööth ke deputy chairperson, ku Alum Madhor ke secretary, ku Mayor Ruben ke raan finance, ku Ayuŋ Akɔl, ku Alum Apiau ke members. So luɔi cuk looi, it was very simple because ë raan tök ë kääc, kɔc ë kääc ake cï juëc. Though wal kuur wei, kɔc ë kääc cï bï arou. Ke raan tök akën run de kën lɔ bɛ̈ɛ̈i, wën ben kɔc. Ku raan tök ënë jäl run de bɛ̈ɛ̈i, acuk bï yök ke ya tëde many leec. So na ye pɛɛi nïn 12, pɛɛi dhoŋuan, ka tëde acuk bï declare ke ye Makuac Youth Development Association chairman elect. So up to that point, ke lon EC acï thök. Ala secretary ken, chairperson, Makuac Youth ke dɛn ë wɔɔk. Në man köölë, ke lon diɛɛr kën ca duël ëbɛ̈n. So, kë ba jal looi, aa dɛc lɛ wek ë kɔn Makuac. Can cä wɔ yen this opportunity, buk election buk organize, ku yen ë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Na ma jɔ juëc wäär, na ma jɔ jam ke man ke kääc, ke ke buk nyiɛɛi looi. Lakin man yen raan cï kɔc ëbɛ̈n, yɔ̈ɔ̈k cuk nyiɛɛi looi can raan tɔ̈ cie tëër ëtök. So, wɔ tɛ̈ɛ̈r akën tëër ëtök, ku acïn cï wɔ tɛɛr ë nïn wäär ka but kun but deer. So, col Ateny, ke outgoing chairperson, yïn ca leec, and cä wɔ yiɛ̈n that opportunity, buku Makuac kɔc aa buku serve in that capacity. Ku kɔc wään bï NEC cï bɛ̈n, aca ke leec, can akun wɔ bɛ̈n kɔc yen tëër, lakin ëmɛn wɔ puɔ̈k wɔ ye kɔc ë maak, wɔ cï naŋ more votes than we were, ku akën wɔ lɔ EC. So I think these are judges thok, ku wek aca ke leec, and let's try very hard can buk thok ku thabic, can bï raan ëmën bï naŋ networking, bï kɔc röt muɔ̈ɔ̈th, bï ŋɛk la paan de piny. Shukran. Thank you. Yïn cuk leec arëët, bɛ̈ny. So bɛ̈ny, cï kööl ë kööl bï du jɔu arëët. Acie kë bɛ dhil yïn alë, ke cie yic. You're most welcome, bɛ̈ny. Bɛ̈nydït ɛn, ka kuma yen ŋaar kɔc, yen ë raan cï guiir, ku bänykuɔn ke community, ke ŋɛɛr bɛ̈ny Deŋ Wuɔɔr Deŋ Ajäŋ keek, bɛ̈nydan ë shabab, ku bɛ̈nydan ë community Diktor Aluŋ Kuɔl Tiir. Ku kɔc kedhie, kɔc ë guëër, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Aram Jaŋ, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Makuac Payam. Makuac Payam, yen ke paan ë raan ëbɛ̈n, yen wek aa ke loor, William keek bä röt cä lääu, Makuac Payam, ee paan yen raan ëbɛ̈n, ayen ë nɔm lääu, cï man cï wek e tïŋ, guiir cï wek guiir, ku nyuc cï wek nyuc. Wek cä ke loor ë nyïïn kuɔn ë wedhie, wek bäny ke payamat, bäny kuɔn ke communities, bäny ke akuma, bäny ke diäär. Yom ë yen dï lɔ wai, ë yom de diäär. Yen wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke loor wedhie. Ke ban jam dï gɔl. Ë Nhialic cä kuɔny në run yic kedhie, min 2018 agut en cï kööl në 2020, pɛɛi nïn 27, 2022, pɛɛi 2. Yen ke kaar bä gam alɛɛc në ye ben ade yic në ye köölë. Yen acï piɛth bï raan rëër në run yic ke ŋuan, ke yïn ye bɛ̈ny mac baai, ku ŋoot baai ke rɛ̈ɛ̈r yï cin agut bä baai gam. Yen ala piɔ̈u yum, ku bä thiëkic arëtic nɔŋ ɛn. Këde rou, aye kɔc ke paan ë Juɔ̈r Koc, kɔc cï ɛn tääu në riɛɛric, bä rëër wën ë keek në run yic kedhie, aye mɛth cä kony, either financially wala materially, wala ke ken kɔ̈k ke riɛl cï kek looi. Wek kɔc wek cä ke leec në ye köölë, ma kɔc bä yam alui rin kuɔn alui ke keep, ku ka lui remember në ye köölë. Ënɔn cï wek kɔc wën ë bäny de baai, acie col ateny in person yen ë kuɔnyke, lakin ë paan ë Juɔ̈r Koc në nhiɛɛr nhiɛɛr wek en, yen ke cäk ë kony, ku yen ka rɛ̈ɛ̈r kɛn week. Yen wek cä ke loor, ku wek cä ke leec në baai nɔm në ye man köölë. Këde diäk bän jam wek paanë, ë bäny ë Makuac ë, ë bäny piɛth arëët ë të wën, ku ɛn cï nhiaac në minit ke 20. Na luɛɛl ë jam, ku luɛɛl ke paan Makuac kedhie, ka kɔl acol ke ɛn ëtök. Lakin aba kek bɛ̈i tëtök në wël thii kɔ̈r. Kë bä kan lueel ëtënë, aa kɔc cï luui kenë ɛn, kek aba kek leec, ku aba ke nyuɔ̈th wek, we baai. Kɔc ke luui kenë ɛn, ë Acäŋ Aliɛɛr Col ke ye deputy chairperson, ë Makɔl Riaŋ Biöör ke SG, ë Many Kuɔl Ŋueny ke raan finance, ë Paan Thɛɛr Malöŋ Kuta, ë Käŋ Thɔn Mayɛn, ë Many Col Mac ke raan information, ë Col Deŋ Anyaŋ ke raan external and internal affairs, ë Parany Mayɛn Miööt ke raan education, ë Aluɛl Mariar Riääk, yen ë deceased, ku ka lëu buk leec, ë raan tök kɔc ë riääk në wei, ku ke wa supported. Yen ë nyanë, we baai, alë bäk ë tak, ku alë bï wɔ naŋ kaam thïn të koor. Ku alë buk taŋ arëët, cän ë Makuac në diamond ŋɛ, yen ke loi yen. Without Aluɛl Riääk, Aluɛl Mariar Riääk, ke diamond would have not been diamond. Macar Many Ayɔl, ke ye raan in sport, ku jɔl a culture. Malual Alɛɛŋ Deŋ, ke ye deputy secretary general. Bol Akeny Thiak, ke ye deputy secretary for finance. Madol Alier Anyuat, ke ye secretary for justice. Abon Kuny Mabil, ke secretary for information. Ayen Cuti Jɔk, ke ye deputy secretary for gender. Ya Mer Majur Kuc, ke ye deputy secretary for sport. Lem Many Lek, ke advisor. Ku Athol Malɛr Jɔk, ke advisor. Nhial Jɔŋ Kuc Nhial, ke advisor. Peter Mamer Maŋar. Ke kɔc ke we paan cï guiir tënë ëbɛ̈n, ku jɔl aa kɔc liu, Acäŋ Aliɛɛr Col, yen acï la duk atɔ̈ dur. Yen ka ye liu tënë ke deputy chairperson. Secretary for legal affairs, yen atɔ̈ Kapoeta atɔ̈ tëden luɔi. Yen ka ye liu tënë. Paan Thɛɛr Malony atɔ̈ tëde thii, ke ka ye liu tënë, ku kek kedhie, ke kɔc ke we baai. Yen wɔ ka kɛn bäny piny ke wɔ dhorou, ka yuku dhetem. Ë ka ya lueel wɔ ye kɔc ɣɔ̈k thiëk yic ëtën. Akuma ëbɛ̈n ë lɔ piny kɔc ke rou wala kɔc ke diäk, cän ë piɔ̈u yuɛi. Ku tiɛŋ ë da we paan dïït ë wɔ ke kɛn bäny piny wɔ ye kɔc juëc ke. Cï piɛth kënë, paan ë Juɔ̈r Koc anhiaar wɔɔk, ku paan ë Juɔ̈r Koc anhiaar kɔ̈u. Yen ke kɔckë, kek aa kɔc cï luui, ku ka cï luui, ku ka jiël ke mit piɔ̈ɔ̈th, ku ka ke bɔ̈ bäny ke mit piɔ̈ɔ̈th. Ane bɔ̈ ane bɛ̈ny, wane committee, wɔ bï jäl ku wɔ ye bäny. Acïn kë cï bä nyaai, ku acïn kë, ake bäny anɔŋ kë bï jäl wɔ, acan wɔ cï bä ye bɛ̈n ë wɔ nyiic. Kën alɛɛc ɛn week, ku ka nhiaar bä ke nyuɔ̈th week we baai. Lakë bäk lɔ nyuɔ̈th. But acän because kë ye lueel nɛn adek bäny, a strong man is a strong woman. Ee yic, ë level leec tëden tɔ̈ thïn, aliu tënë, wek ca nyuɔ̈th week. Ee tiŋ bä röt ë warë nɔm. Bɛ̈n ë Maciëk Taban. Ku nyan ca lek payam, na nyan Buma, ke yen ë tëden ë dhïth ë thïn. Wala Maciëk adhia, ë kɔc duɔ̈n cï wek kɔc bɛ̈n ɣɛɛn. Kɔc bä ke leec aa bäny ke Bomas. Raan tueŋ, raan cɔl Kuɔl Acäŋ Mac, ee raan ye cɔl Ayuth Nhial Alith, ee raan ye cɔl Ajaŋ Majöŋ Aliɛɛr, ee raan cɔl Col Makur Leek, ee raan ye cɔl James Kuɔi Athuɔt, ee raan ye cɔl Michael Aŋöŋ Magɔn Aŋöŋ. Wek paan Juɔ̈r Kuec, ku wek paan Bor cï guiir tënë, ke kuɔckë, kek aake yïn ɛn riɛɛr muɔɔn ë lony ë yeköölë. Në cie keek, ke bï cä lony ë bï cä muk. Ka bï cuk ke yök, kek aake duk nïïm, ku kek aake lueel keek, ku ka cïk them bï kek rac. Në ka cuk ke looi yiic, ka diäŋ bä ke kuɛ̈n week aa ka cuk ke lueel ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Ë kööl yen bɛ̈ɛ̈i ɛn ë bäny yiic, kë yïn ɛn ë only one stamp yetök, stamp yetök, yetök ënë. Yen ke kë yɔ̈ɔ̈k në ye maktam yiic ɣɔn ë bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn. Ku kënë, acïn ye kɔc tɔ ye bäny, acïn ye kɔc tɔ lui. Ɛn ee kënë looi kënë, ku ka cä ke looi, abä ke piŋ manë. Man bä rɔn jäl, an cï constitution de paan ë Juɔ̈r Kuɔl ë cä waan. Ee kë cuk looi ɣɔn akutnɔm në kääc rin kënë ɛn. Man cä ke wɔ jäl tënë, Nyïïr ke na rɛ̈ɛ̈r tënë nyïïr ke bï ɛn thïn, ye luɔi nyïïr ke wun col alë. Keek aa nyïïrkë, acuk ke guiir, ku ka buk ke waan ke ya akuma, ku ka cïn ka lɛ̈th ken cieŋ keek, akutnɔm de diäär thïn. Acuk ke waan ke ya akuma, ku ka cïn ka lɛ̈th ken cieŋ keek, ku alɛ̈th ken kɔ̈k kën bɛ̈n. Akutnɔm de nyïïr diäär thïn, acïn ka lɛ̈th ken cieŋ keek, ku ka cï kek bɛ̈i, ku ka cuk kek looi, wɔ ke kën ke kuɛɛr. But nevertheless. Ma thiëëk bï wɔ Makuac waan, ya yï wɔ Makuac abuk waan në miɛt piɔ̈u, ku abuk waan ë dɔ̈ɔ̈r. Buk waan ë dɔ̈ɔ̈r, ku Makuac abuk nyääŋ piny ke mit piɔ̈u, acän yen ë pol. Acïn kë wär akutnɔm, akutnɔm yen ke kɔc bɛ̈ɛ̈i tëtök. Ku luɔi loi ke ka thii ke yïk, ku jɔl a ka thii kɔ̈k ë pol, cï man yï sport, cï man yï cheers. Ka ke thiaak ke cuk ke looi, ku ka bï duk, acäk bï lɛɛr wän akutnɔm cï döŋ tënë ke lɛɛr. Abä ke thɔn bɛ̈ny alë, ke kɔckë, aka cuk ke looi. Amakuac bä ya mec col puɔl ë met anë. Yen ke cä wiër, ajɔl a cïï koc tɛk, yen bï bɛ̈ny Ater Mac bï cä bï looi kënë. Tɛ̈n cï bï bɛ yuiik, bï ka bï bɛ jɔt cï man adhɔ payam akɔ̈k. Raan ë kënë looi we baai, ku lɔ riɔ̈ɔ̈k alë, ku yïn, ku lɔ kuany, akɛn mat cök tïpa, ku ke ca duut cök, ku ke ca duut nɔm, ku ke ca bɛ̈i tök, ke ye Makuac tɔ̈u Juba, Makuac ë luui tök, Makuac ë miëth tök ë cam. Ku ke cuk them, ke wɔ ya kut, ke Makuac, wɔ ya Makuac. La ye ke ya dhɔ payamat. Ë cɔk wɔ bɔ̈ tënë. Ë can, bï Makuac, ke ya Makuac cï man en Makuac në paan Boric. Yen ka yï wɔ ke, yen ka yï wɔ ke lueel, ku buk kek bɛ̈i. Kë bä lueel we baai, kë bä kuɛ̈n we, we bäny ke baai, wek yak col kë luɛlkë. Röt thii kuɔ, ariäk röt we kɔc dïïr, ku ariäk nyïïrken we kɔc dïïr ke baai. Kë thïn tëët ku rɔt tïŋ kɔc ku le social media yic, yen ɛn ben en kɔc kë cït kënë. Ë wɔ rɔt raac, wɔ pol yï mɔc ë panda, wɔ pol röt, ku wɔ ye mïth Bor, wɔ cïn ee ducäŋda, ku wɔ ye Bor. Ducäŋda, wɔ kɔc nuɔɔm, wɔ kɔc löŋ, wɔ kɔc nhiar këpiɛth. Man cï wɔ bɛ̈n tënë piath, ku yen ke Bor kënë. Ku na yuk ka ke Facebook yuk ke bɛ̈n lueel, aca ka raan ë thou man thiin ka bï yïn ë Facebook nyin. Yeŋö bï kuɔny wɔ kën wɔ baai? ya tïŋ, ë riɛm ë baai kënë. Riɛm de baai ya dek ye kë tiɛɛn ye wël, bï riɛm de baai wek panda. Ku ke paan Bor ëbɛ̈n, acï ke nïïm wɛl panda yic wä kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ku ke Junub Thudan, aa kɔc pɛ̈ɛ̈c në wur wala telefon. Na lëu rɔt ku bï raan de ya jam kënë mɛnhde, ye panda ye këŋ. Ku de riɛm baai kënë na wek kɔc dït na cɔk bɛ̈n, ye ke them bäk lɛ̈k keek, wek mïth bï röt wël. Wek mïth bï kɔc aa piŋ, ku yak ye ŋa ye muksulia löŋku wek röt thii, ye raan ë mɛnh koor, ke mɛnh ŋuan ye dɔm, ku bï aa piɔ̈ɔ̈c. Bï at least, na nɔŋ group, yïn nyaai panda, ku yï ca bɛ ya group apec, ago nyin an de ke cɔk. Lakin aye kɔc nɔ̈k, ke riɛm yïn bï kë paan Bor. Kë generation bɔ̈, ku generation bɔ̈, abï riääk, ku wɔ bï nïïm cïn paan Bor, ku löŋ abï jal ënɔŋ wɔɔk. Kë ciëën ye wek baai. Kë ciëën ye alɛɛc en ke kaar ba jäl dhuɔ̈k piny. Alɛɛc de kɔc akun cï ke kuɔ̈n nɔm. Ke kaar ba ke leec akër. Raan ë cɔl Philip Thɔn Alëu, ke ye bɛ̈ny de EC. Ku jɔl akuma de bɛ̈n, process ke election në cï ke guiir kë, acï ke lueel apiɛth, luel ke cɔɔr bɔ̈ wëtën kënë. Ake cakë tek yic käŋ ke rou, cakë ye luel aye lon, ye lon piööcku na moc ba cɔɔr, ku acï rac de ŋɛk ke piööc lon yï bɛ̈ny de looi. Ke kë wën yen ye lueel ke cï bɛ̈n ëköölë. Në Majur cï kɔc kuany ɣɔn, kɔc ke organizing committee, ku jɛ kɔc ke EC ke wek pei, yen ke ke cï successful mission yen ke ke cie bɛ̈ɛ̈i man köölë. Man yïn ka cï ba bɛ leec ke dun ca looi. Ee yïn yen ka cï wɔ piɔ̈ɔ̈c, in another way around. Yïn cï wɔ piɔ̈ɔ̈c wɔ ye bɛ̈ny payam mat, payam kï rɔt juiir, aca la këde. Ku payam ëbɛ̈n ë rɔt dhil juiir. Ai, Makuac payam mat lɔ gɔ̈t gɔ̈t, acï bɛ lɔ gɔ̈t gɔ̈t ë door. Ë yuiir ë door ë Makuac ka bɛ yuiir. Ku kënë ë lon cuk lueel ku ke yen ajuɛɛr. Kɔc ciëën ka kën, ë bɛ̈ny Biar Ayuɛn yen ka lɛɛc. I wanted to thank you, my brother Biar. Yïn cï kɔ̈ɔ̈c wën ë baai, ku yïn cï kɔ̈ɔ̈c wën ë ɣɛn. Yïn cä jɔ jiël ɣɛn thiëkic, ku yïn cï paan Makuac, abuk yiɛ̈n bäny cï thiëkic në ye köölë. Ku ka cï ke leec kë, yen ka yen raan, yen ka yen thɔn nyïïn wunden. Na cï kaar ke nɔm, yen ke ya muɔɔc. Ku na yï kaar ke nɔm, yen ke ya nyïïn ke piɔ̈u. Man kööl këc wɔ tën wei Makuac, wɔ cï ŋic ɣɔn kööl ëmɛn acɔk bɛ aŋu ku bï ka yitku, acuk päl. Ku ye ŋö anɔŋ tök cï wɔ bɛ̈i tëtök, bï kɔc pol cï man ë nhial, yen ke wɔ bɛ̈i tëtök. Wek paan Bor wek ca kek leec. Nhialic de Makuac abï tɔ kɛn week, ku yïn ba nyɔk cä mac, yïn ba yiɛ̈n bäny në piɔ̈n diɛ̈ ëbɛ̈n, ba paan de Makuac ba lɔ̈k sɛɛl në liɛɛr piɔ̈u, ku Makuac abä lɔ, abï lɔ kuany cök, cï man cï kek ɣɛn kuany cök në run ke ŋuan. Anɔŋ kë cï döŋ, ke yen ke baai kënë. Wek paan de Makuac ëbɛ̈n, anɔŋ kë can yïn yiɛ̈n cök wäär, tɛ̈ɛ̈n thiɛth ë ba ke cök kai. Anɔŋ raan cä kai cök, ke please. Pal ɛn wanydu, yïn ba pal wanydu. Can ba lɔ paan diɛ̈ ke lääu, ku ba döŋ paan Makuac ye lääu. Nhialic abï tɔ kɛn week. Thank you. Thank you. Wɔ cï bɛ̈ny acuk leec, you know, raan ë cɔl Col Malek ë raan ɣer piɔ̈u. Na pɛ̈lku ke man ka leec ëbɛ̈n ë medan ë rou piny bï run. Yï cuk leec arëët bɛ̈ny ë ɣer piɔ̈u kënë, ku lek dhaman. Yen ka. Cï ba looi wani, ee Maulana Gɔl Kilei, yen ka ba cɔɔl, acan bï oath of office bï administer. So Maulana Kon, you are welcome. Ɛn bï këde wël aman, ba nɔm awɛn kɔc juëc ke ku jël akɔ̈kkï. Ku cakë tɔ̈u ya can wɛ̈t ke bï kɔc juëc. Wek ca leec panɛdiɛn, ɛn bï cït. Wek ca mai piny tön anɔŋ thïn wën wan ma kɔc aa jɔ ciɛ̈t ke bï guɔ thök ke lɔ ke col rɔt. Lakin ë bɛ̈n. Kë bï rɔt looi ke, ɛn bï bɛ̈ny aba cɔɔl, bï kan bɛ̈ny, bä ku kueŋ. Na cï thök, ke ɛn cɔl raan lɔ ye cök. Bï can ë ya a legend, yïn yic gam raan bä lɔ luɔ̈i ku jël a baai. So bɛ̈ny abï kan bɛ̈n, ku bɔ̈ raan lɔ ye cök bï ku gɛm lon de bï lui tɔŋ en, ku caal athɔr thoi. Athɔr thoi atɔ̈ nɔŋ athɔr thoi bï kueer, bä ke cɔɔl, ai advisors. Bä ke cɔɔl, Na cï thök, ke kɔc ke bï jäl baai mac kënë keek, yakë cɔl secretaries, ku jɔl aa deputies, ka bɔ̈. Wok jɔkï röt mac tënë kedhie, ku jɔ bɛ̈ny jiɛk kɔc cï mandiɛn, ku jɔkï kueen tɔŋ en, kë bï wɔ lɔ thïn ka. Kë bä looi ëdë, aba them bä tɔŋ jal lueel thoŋdɛn, ku këdun cï gɔ̈ɔ̈rë, wën këdu. Na kɔɔr wɔ lueel thoŋ Jiëŋ, ke ka piɛth en, cän kɔn lɛ̈k keek, yïn ke lueel an, bï a lueel week aa Jiëŋ, we ca leec. Chairman. Ai bɛ̈ny. Ater or Benjamin Ater Mike, bɛ̈ny, bär, ku cath wën madam. Ku anɔŋ Bible ke cï ye jam, ye kɔc wën bä ke ya muk. Aiwa. Very good. Kë kueŋ ë ke bï ku bei në dhël kueŋ de Makuac, lɔŋ yen amany Makuac ke cï kë kueŋ kan kë, ka jɔ la tëdï. Ai. Very good. Bible ni an bï bɛ̈ny ja thany kɔ̈u, so ka jɔ lɔŋ. Aiwa. An bï tëde ya lueel, ku gam tëde du. Ca bï, a lueel aya yan kïn thau rin ku këdiä. Agut ba maar kɛn ye bɛ̈ny de Makuac, ku jɔl ɛn a kuany cök, ba them ba ciɛɛŋ, ë? Ɛn. Ai, Ater Many Leŋ Deŋ, do hereby. Ɛn kueŋ në ye köölë kɛn ye bɛ̈ny de Makuac. Do hereby solemnly swear that. Ɛn bï ya luui në gɛɛm rɔt. Ɛn bï ya luui gɛɛm rɔt. Ban akutnɔm de röt thiëëk Makuac, ba ya luɔi në piɔ̈n la cök. Ban akutnɔm community Makuac ba ya luɔi në piɔ̈n la cök. Ku ɛn aba ya them ba luui në kë bï Makuac bï ya mac, bï ya matic. Ku aba them ba ya luui kë bï Makuac bï matic. Ku löŋ de röt thiëëk Makuac aba ya them ba ya gel. Ku löŋ de röt thiëëk Makuac aba them ba ya gel. Ku ɛn bï ya luui cï ka ke cï ke tääu piny bï ke ya kuany cök. Ɛn bï ya luui cï ka cï ke tääu piny bï ke ya kuany cök. Ku ka bï ya looi në piɔ̈n cïn cä thiaak. Ku aba ya looi piɔ̈n cïn cä thiaak. Nhialic kony ɛn. Nhialic kony ɛn. Bɛ̈ny Akuei. Good. Ye bɛ̈n tënë la bɛ̈ny can bï deputy du bɛ̈n. Bɛ̈ny Ajak, Ajak Majɔŋ Aliɛɛr. Ɛn, an Ajak Majɔŋ Aliɛɛr, Deputy Chairman, mïth ke Juɔl Kuny. An kueŋ në ye köölë. An kueŋ në ye köölë. Yan bï akutnɔm në röt thiëëk Makuac aba ya luɔi piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Akutnɔm mïth ke Juɔl Kuny aba ya luɔi ku ye Makuac piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, man thɛɛr an luɔi. Ku an bï bɛ̈nydiɛ̈ aban ya kuany cök. Ku bɛ̈nydiɛ̈ aba ya kuany cök. Ku aba ya them bä Makuac bä ya luɔi bï ya cieŋ amanɔm. Ku aba them bä Makuac ya luɔi bï ya cieŋ amanɔm. Ë lon aba looi ke riëëu löŋ röt thiëëk ke Makuac. Ë lon aba lëu ke löŋ riëëu bï Makuac kedhie. Ku an bï ya luui në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku an bï luui në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Ke cïn cä thiaak. Ke cïn cä thiaak. Nhialic kony ɛn. Nhialic kony ɛn. Shukran. Shukran. Buk bï jäl dɔm, cä bï bäny kɔɔr riɛl en löŋ. Cä bï bäny kɔɔr riɛl en löŋ. Wɛ̈t ka thar thoi, kenë nyïïr ka thar thoi ka bä bï cɔɔl. Raan cɔl Jacob Kurdei. Jacob Kurdei. Na tɔ̈ ke yïn bär. Anɔŋ raan tɔ̈ wek, wek jäl bɛ̈n alë diäär. Kan ke kɔc kɔ̈k ke jɔ kueer. Kan ke kɔc kɔ̈k ke jɔ kueer, kën aba looi alë. Wek puɔl lon, Molana. Ë cɔl Manyaŋ Ayok Buɔɔr. Ë yïn. Very good. Joseph Kurdiŋ, ku jɔ bɛ̈n. Manyaŋ Ayol Kuɔt. Manyaŋ Ayol, na tɔ̈ ke yïn bä. Raan ë cɔl Kuɔi, Kuɔi Athiaŋ Akau. Ya, wek cuk ke lɔ̈ŋ, wek pol ë luɔi, wek pol ë lon kueŋ. Kënë aye cɔl lon kueŋ, na luɔi ke ya ke luɔi ke këdë. Wek bɛ̈n alë wek pol. Na cï ke kueŋ ke diɛk wek pol. Malkë. An bï cït wän Joseph Kuur. Yen ka ba cït wän yen. Eh? Ake ye Joseph. Ake ye cɔl Joseph. Joseph cuk rɔt tëde bä. Bäny ke ka yï ke ɣöö ye. Ɛn. Mani. Ɛn. Ɛn cɔl Kuur, Kuur Deŋ Kuur. Ke ɛn ye raan ya advisor, kɔc cï lueel. Ɛn raan bï kɔc dal kë piath lɔŋ kɔc. Ɛn bï ya luui në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ɛn bï ya luui piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ba kut nɔm në röt thiëëc ke Makuac, ba dhil aa lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r lɔ tueŋ. Ba Makuac ba dhil aa lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r lɔ tueŋ, wël ë cï baai lɔ tueŋ. Ku ba ya piŋ në kë cï bɛ̈nyde lueel. Ku ba ya piŋ kë cï bɛ̈nyde lueel, ku ba ya lɛ̈k dɛ̈t pan juäk ke ya. Ye këdiɛ̈ yen ye lueel pan këdu. Ba ya piŋ në kë cï bɛ̈nyde lueel. Ba ya piŋ kë cï bɛ̈nyde lueel wën ë luɔi. Ku ba löŋ de Makuac ba ya riɛu. Ku ba löŋ Makuac ba ya riɛu. Wën bï ya luui në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Wën bï ya luui piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Ba röt thiëëk Makuac ba ke jɔ ciŋ ke mat kenhïïm. Ba röt Makuac, ba röt thiëëk Makuac jɔ ciŋ ke mat kenhïïm. Ba ya looi ke cïn athiaande piɔ̈u. Ba ya looi ke cïn athiaande piɔ̈u. Nhialic kony ɛn. Nhialic kony ɛn. Jɔl kɔc ënë. Secretary, we cak bɛ cɔɔl in wodhia, kënë deputies, bäkë. All the executive in here, incoming. Bäkë, please. Ai, kura le, okay, okay, okay. Mabil Manyɔk Nhial, Secretary General, Alier Kuɔl Mayɔm, Secretary for Cabinet Affairs, Adol Makuën Luɛth, Secretary for Finance, Deng John Woi, Secretary for Legal Affairs and Constitution, Jiri Philip Garang, Secretary for Information and Publicity, Anyin Pan Chol Garang, Secretary for Gender, Ngong Tuny Ngong, Secretary for Culture and Sport. Deputies, Ayom Alira Ayom, Deputy Secretary General, Majur John Mabeny, Deputy Secretary for Finance, Malual Jacob Runrach, Deputy Secretary for Legal Affairs and Constitution, Chol Maken, Chol Ruben Maken, Deputy Secretary for Information and Publicity. Advisors acï lueel në cï bɛ̈n tueŋ, lakin ke rin abï cath, acan gokë jäl kuiŋ të tɔ̈ ke thïn. Athok ke advisor, athok ke. Okay, okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë rɔt looi cï ke ɛn looi këdë kënë ric, lakin kɔm ku ya looi ya thoŋ dɛn. Cak yöc yïn cï wëi yïn dum lɔ tueŋ. Yen kë kɔ̈k kɔ̈k yen kë. Yen kë bï Bible muc. Can bï a döl thany kɔ̈k. Wek wɛ̈t ke de tuŋ de thok tï, gam ë töŋ, aywa. Kalas. Yen raan de mui, yɔm dit. Kë rɔt looi kë, raan de cïn kë muk, ku acïn Bible cïn kan, normal yïn cïn jam nhial, cïn dun ë cuc. Acan ë kueŋ de yïn gɛm rɔt ke ben yïn a laar tɛ̈, ku looi yïn ade, ku liɛɛr piɔ̈u, ku na nɔŋ raan yïn de ku lueel ka mac, ke ka mac. Cie ye? Ade rɔt ke rɔt. Na ca yï rɔt ɛn wïc bï rinku, ku tëdun tɔ̈ yïn thïn, ku ba ke yen fursa. Ɛn. Ɛn, Mabil Manyɔk Nhial. Ɛn kueŋ në yeköölë. Ɛn kueŋ në yeköölë. Ke ɛn Bï ya Makuac, bï ya luɔi. Kɛn ye secretary de Makuac, ba Makuac ya luɔi. Ku ba löŋ de röt thiëëk Makuac ya theek. Ku ba löŋ de röt thiëëk Makuac ya theek. Ku ba lɔndiɛ̈ ya looi në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n ku në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku ba lɔndiɛ̈ ya looi në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n ku në riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Ku ba ya luui bï röt thiëëk Makuac ya cieŋ në akutnɔm. Ba ya luui bï röt thiëëk Makuac ya cieŋ akutnɔm. Ku ba këde bɛ̈nydiɛ̈ ba ya piŋ. Ku ba këde bɛ̈nydiɛ̈ ya piŋ. Ku lon ëbɛ̈n aba ya looi ke cïn athiaan ë piɔ̈u. Ku lon ëbɛ̈n aba ya looi ke cïn athiaan ë piɔ̈u. Nhialic kony ɛn. Nhialic kony ɛn. Ɛn cï thok ëtɛ̈ɛ̈n. De mɛn raan buk cɔɔl, wonɔŋ chief guest, yen ë cuk invited ke wɔ ye kɔc ke Makuac. Cuk cɔɔl ke our chief guest. Ku mɛn, raan en buk cɔɔl Alɔɔr Makec, yen ka bï bɛ̈n, bï Pancol. Kan ka pïïr ka bï bɛ̈n lueel bï pan cɔɔl ke kamandɛn tekic, bï bɛ̈n kek to function dai në ëkööl. Akën lueel ka cuk lueel ku wai bɛ̈ny, wai bäny panen. yen gut bɛ cɔk piny, muɔɔr bï ku muɔɔr ŋany cï döt, cak bï röt ayäk yiëk yiëk, ya lɛ̈k kë dhuk ciët, ciët, ciët. General Onyuny Alier ya, wek cuk kek lor wedhia. MC lɔ tueŋ. Thank you. Në ëmɛn, ke raan ëbɛ̈n, ee chairperson macda, man yen ye Benjamin Ater Many Leek, bɛ̈ny, yïn cuk gam. Ka before bɛ̈n bɛ̈ny, ke panɛn raan yen ya our chief guest yen cu invited ke wɔ ye kɔc ke Makuac, raan ë cɔl Pancol Deŋ Ajaŋ, yen ke cu loor miɛt, yen ya lɔɔr Mapiɛc yen bɛ̈n tueŋ, Agut Madui, yïn cu loor arëët, yïn kamadɛn thiëkic arëët, ku yïn ke panɛn cu cɔɔl, ke wɔ ye kɔc ke Juɔ̈r Koc. Jam. Nɔŋ kɔn lueel ë bï yï tïŋ ku panɛn ku ke kïn, en ka Agut Madui kënë. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët, wek kɔc ke Makuac, ɛn puɔ̈u miɛt arëët. Yïn Biar, yïn jam wën ɛn several time. Akun duɔ̈n ke kɔɔr ɛn ka tɔ̈ biäk Kenya. Luel yïn bï bɛ̈n kën Makuac yic, acï bɛ̈n ëkööl. Yïn ca leec. Wek youth Bor County. Ɛn ë piɔ̈u miɛt week arëët. Ɛn aa ja bɛ̈n cï man wën bä ɛn wën ë Deŋ Wuɔɔr. Go Majur Acol rɔt jɔt, abï lɔ loor tɛ̈n. Pa raan ë cɔl Deŋ Wuɔɔr ayak thiëëk yic arëët, ku ke raan diɛ̈n nhiaar arëët, ku ka nhiaar ke, pa ke raan can wek leec arëët, wek youth Bor County. Ë lon yak looi, ɛn ë cath wei, ëkööl ariɛk baai 91. Ë pek lë, ë yok ɛn ka jɔn dït kɔc wit, ë pek lë, ka wit. Ku manë, yïn aca cɔɔc raan dït ë akuany cök ë Abiök, cie looi, ɛn atɔ̈ wei cök ë thaa thok ëbɛ̈n. Ɛn ë advice advice. Ku wek kɔc ë ja advice muktabic, ë këdun muktabic. Mɔ̈u ku ca dhim paandu yï raan ke cɔl amuɔɔc piny akuny mïth juëc ëtënë. Amuɔɔc piny ayï raan ril yic wundäŋ aye cɔl bï wël bï lueel, bï ke bï lɛ̈k ë jɔŋduɔ̈n, ku këden abɔ̈ ke ye. Pa kë cäk cɔl ë raan ban ka thiɛɛk käŋ miaac piny ku ba jal lɔ lon yiic. Wek youth Makuac. Ɛn anɔŋ kɔcdiɛn tɔ̈u në wenïïm. Ke yïn rɔ thɔ̈ɔ̈n, ba rɔ biöök ba ciët kɔc tɔ̈u wenïïm. Kɔc jilil tɔ̈u wenïïm, kek aa yïn kë rɔ looi ba raan piɛth ba ke der ba ciët kɔc ket. Ku na kuc rɔ mac, ke kɔc ke acï ke der. Raan cɔl Buŋ Ajɔk, ee raandun ë bɔ̈ paan ë cɔl Amɛɛr. Ke bï mobilization bï looi, bï kɔc bɛ̈n tɔŋ Juba yic. Ɛn daai ɛn cï nyuc ë thiɔ̈k cï tënë ɣɔn ke jɔ dhiau, jɔ piɔ̈u dhiau, jɔ piɔ̈u löny ë nyin ë lek ë dhiau, cän bï kɔc bɛ̈n tɔŋ Juba tën. Ku ajä gäi ya lueel raan duk en dek ë dhiau tɔŋ, ke kɔc jilil kɔ̈k abï tɔ̈u bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yic. Pa kɔc cï wek youth, kek aa yen ke röt thɔ̈ɔ̈n, bäk ciët keek. Ku youth ariääk, wek kɔc ke Makuac. Wek panɛn ke Makuac, ke ye lɛc nɔm ë baai, na bäk cak diɛt, ke lɛc ka ye pandu nɔm ku pälkë wuöt. Ke ya lɛc nɔm ë duk, ku duk ë duŋ dïït nɔŋ Nyarweŋ, ku ka nɔŋ ɣöl anɔŋ thok röt, ku ke ya tääu tueŋ ë duk. Pa ke bäk looi panɛn ciëk an cï diɛt kɔ̈k kun acak piŋ apiɛth. Tääu ke tueŋ ë Makuac, ku pälkë wuöt tɔ̈u thïn. Ë wuöt ka cï aköl ë juur kɔ̈k ë juur cï nïïm pääc, acï lui wuöt, ke ye looi bï piath, ë state, bäk naŋ state duön bï wek, wën ë man alɛc state yic, ë county dun cï man South Sudan, kek acä wuöt, ku ka kuɔɔk ë yï wuöt acï ke puɔ̈l ë kɔc piöc, ba na lɔ dök ciëën 100 years, kek acïn kuan ba ben yök, ba ben yök ke ciɛt kat abï a jut tök, cï bï a cïn wun ku wun, ba kën alë ba thɔ̈n week. Kë ba thɔ̈n wek anɔŋ ke cɔl underage, na cï raan nya thiaak nyan koor, ke ka luel underage. Underage anɔŋ ɣän kɔ̈k tɔ̈u en keek. Na nɔŋ run ke 25, yïn raan, ke yïn raan thii, du dek ë mou, yïn raan dek ɣeec mou. Ee kënë ba thɔ̈n yïn, yïn raan dek ɣeec. Dɔm 25 la tueŋ, alë ba thɔ̈n yïn ku luɛɛl, ya dek mou. Dek ë mou la tueŋ dek. Adek. Raan ë mou nɔ̈k acïn raan dek mou. Raan dek mou nɔ̈k, raan mou cam. Yen aye mou nɔ̈k, ku raan dek mou acï mou nɔ̈k. Aye looi ke këden ë pan, ben naai, ben piɔ̈u amiɛt, ben dier. Ku raan ye ja cam, yen kan, kan la läc yic, ee raan mou cam kë. Pa wek youth, cieŋ röt ë kak wek ariɔ̈k. Yen ee kënë ba thɔ̈n week. Makuac acï piŋ, ku Makuac acä mɛ̈th ë Duk automatically. Nyïïr ë Makuac ku nyïïr Duk aa ye cath ëtök. Wïïr wään cï rɔt looi, acï Duk cä maath, kënë Makuac, na lɔ Duk man ke yï loor. Ku na lɔ lueel, yɛn Adumuɔ̈r, ba lueel, yɛn Koc, ba lueel, yɛn Atit, ke yïn cï le ŋic. Ku na lueel, yɛn Makuac, ke yïn le piŋ Duk apiɛth. Pa tääu tueŋ aye Makuac, yen akënë ba thɔ̈n week, wek kɔc Makuac, acï piɔ̈u miɛt. Ɛn bï jal lɔ lon diëëc, kënë ba looi, ee bɛ̈ny cï lɔ piny, yen aba lɛny nɔm, ku ke bɛ̈ny bɔ̈ nhial yen aban, kake tääu, bäk ke piŋ. Yakë wut tiëŋ ram bï mac, raan bï kë bï lɔ biic, ku kë bï wut, raan ya wut ë ke mɛc, ku kum ë wëu. Yakë wut tiëŋ bɛ̈ny ŋɛ̈n cï manyɔk yen ee raan, yakë wut tiëŋ ram bï mac, raan bï kë bï lɔ biic tïŋ, ku kë bï wut, raan ya wut ë ke mɛc, ku kum ë wëu. Yakë wut tiëŋ bɛ̈ny ŋɛ̈n cï manyɔk yen ee raan puɔth, raan cï bï kok raan de, bï kɔc man nööm, go rɛm tɔ̈u cieŋ puɔth. Ku rɛm ke ka kɔc riak ke wut, të ke röl maan. Cakë wut cït wun mony kueer rɔn thɛɛr, cakë man nɔm. Ɛn cï thok ë jam, alë wek, wek kɔc ë bäny puɔth, ɛn cï dhuk ë dhuëëŋdït. Go yï ŋɔɔr ë wok ku päl ku moor, cï wun walin ma cï ŋak yic ë wok ku bol le ku magai. Wun a cam nïn ma cɔk anhiaar, wun ë kër be kë yen wo man nïïm, ku buk jam thok thok. Walin acï bɛ tuɔl cï malik, ye wun ba la buk ya wan ë mɛi wun le, wun kueer yen cï mou. Ye piŋ ku lɔɔr nyar weŋ ke ka coŋ mal, ye piŋ ku lɔɔr paan arur ke ka coŋ mal. Ka lap ku naŋ piɔ̈u ku bäny, ka ku tɔ̈u ke ke raan ka mac akutnɔm. Ku yak piŋ ë ka cï rɔt lëu ke diäk aa cak yök, kɔŋ ma jɔu tiŋ athol. Aa cak yök të nɔŋ Michael Majöŋ, Majöŋ aa yɔm bɛ̈ny rëër wok. Ka lap ku naŋ piɔ̈u ku bäny, ka ku tɔ̈u ke ke raan ka mac akutnɔm. Ku yak piŋ ë ka cï rɔt lëu ke diäk aa cak yök, kɔŋ ma nyɔŋ tiŋ athol. Aa cak yök të nɔŋ Michael Majöŋ, Majöŋ aa yɔm bɛ̈ny rëër wok. Raan kɔɔr Manyɔk acï yök. Naŋ piɔ̈u ayï nɛn bä mana, ayen ayï päl ke bä dhiin. Nyan kɔ̈k acï wël guɔ wai wan, ku jiɛɛm ye jɛi mony nɔm tïŋ, ku cï thok jam, wɛ̈t abï tɔ̈u cï thoŋdu, cï ke yï jam, cï ke du ca lueel, ku cï thok jam, wɛ̈t abï tɔ̈u cï thoŋdu, cï ke yïn jam ca dhuɔ̈k, cï ke dun ca lueel. Thiëëk acïn dhiɔp, yen wur ɣɔn dhiëëth, ku kɔɔr thiëëk ë ka thiɛɛk, yen moc ëbɛ̈n ë dhiɔp ku thiëëk, cïn thiëëk ë ya muk thul, ë cak thiaak ë jɔ guɔ gam ë peen. Yen ë guɔ jɔ bɛ̈ɛ̈r rɛ̈c, ke ye lɔ lɔ, cïn thiëëk ë ya muk thul, ë thiëëk ë cak thiaak ë jɔ gam ë peen. Yen ë guɔ jɔ bɛ̈ɛ̈r rɛ̈c, ke ye lɔ lɔ. Very sharp. Raan acuk leec arëët. Okay. Bɛ̈ny Greater Bor, anɔŋ nyiɛth de lek. Yes, yen ye Michael Makuei, ku jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k kedhie, we cuk keek loor ba bɛ̈n tueŋ. So kɔc dït akɔc tɛ̈n can ku ba jal woi kë loiku. Ee run jal woi tɛ̈n, aye tɛ̈n wai. Tun bal. Guys, no? Iyuanë. Kë tɔ̈ tënë nyin Makuac. Wek paan Makuac ëbɛ̈n, yen kën yɛn Makuac yan an nyïïr, ku adɛk miɔp ke Makuac, ku jɔl a kɔc cï piŋ. Ayök raan ë kueer cuic kë, ë ka la ciɛɛm, lëny yïn atɛr mac, acie yiɛ̈n yïn, yök yïn Makuac, ba bɛn thɔ̈ɔ̈r raande. Kënë ye constitution. Ɛn yök paan Makuac ke cïn ë löŋ, ku löŋ acuk looi, wän ë juɔ̈ɔ̈r kuc ëbɛ̈n. Ë löŋ ë mac, ba bɛ thɔ̈ɔ̈r raande. Kënë ye ke computer. Anɔŋ këdun ye looi yen ke maktab kënë ëbɛ̈n, jɔl ka ku ya la looi yen. Baai ka. Baai ka, aca ke looi ka min 2018, agut en cï 2022. Baai ka. Makuac ka bɛ̈n. Stamp ënë thïn, ku yen ke paan jɔt ku wec kënë. Abï raan yï thiëc jam, abï ye kɔ̈u. Looi kɔ̈u bɛ̈ny. Ee looi kɔ̈u. Okay. Ke Makuac ka kën yïn. Acuk looi a symbolic transfer of power. So, ate nɔn abï jai jam ke chairperson. Ëmɛn, we bï jal a nyuc kɔc dïïr. We bï jal a nyuc. Atɛ̈r ka muk jal 10 minutes. Juɔ̈r Koc weye! Juɔ̈r Koc weye! Juɔ̈r Koc weye! Makuac weye! Ee yen we panda, we kɔc dït ë Juɔ̈r Koc, ŋɛɛr Honorable Michael Makuei Keek, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Honorable Antipas Nyok Kucha, Deputy Governor Jonglei, we Patron Association, Maida, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ya dɛ̈ raan dït. Jɔl a bɛ̈nydït community, bäny muk paan Bor, diaadïr, ku mïth, ku röt thii, kɔc paan Makuac ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. Ë kööl we baai, historical day paan Juɔ̈r Koc tënë, acïn occasion cï kɔn looi cï kënë. Lakin acä looi bï a possible today. Kënë aa lɛɛcdiɛ̈ ke ɣɛn Ater Mac, paan Juɔ̈r Koc tënë. Ku kënë, alɛɛc ɛn wek wedhie wek kɔc Juɔ̈r Koc wecin tääu, nɔŋ brother ku kɔc dït, cɔk kënë cä ye galaku today. Agut cï team looi yen, ɛn wek cä ke muɔ̈th ɛn kënë maar wek kɔc EC, kɔc Resource Mobilization Committee. Before ba ɛn lɔ ahead, ke wek ba kɔn introduce tiŋ diɛ̈. Acie nyaar Juɔ̈r Koc, ee nyaar paan Aruk, ee nyaar Ŋɔɔk. Abɔ̈ Unity State. Ale bï ane si Honorable Michael Lokei adë, can anɔŋ tiŋ Unity State adë. So, Michael, abï ane si bï adë. Maulana, yen ya nɔŋ title de, ke Maulana ya de, acie raan rɛ̈ɛ̈r abac, yen ke wäär yen wek atïŋ ɣɛn ye döŋ ye wäär tɛ̈n ë lɛ̈k kan. Maulana ya wäär döŋ kɔ̈u, ka nɔŋ döŋ paandiɛ̈. Ka ya nɛn ya very strict to löŋ. Maulana, mɔ̈th kɔ̈k kan. Wek cä muɔ̈ɔ̈th, ɛn bï jam Arabi. Riɛnkiɛ̈ ee Akuël Mayak Madiŋ, ɛn ë nyan pan Aruk, wän ee tiŋ Makuac, wän tiŋ Kuɔl Makuac, ɛn ee tiŋdun, wän ee nyandun. Ana mabsut al-lela, mafrud ana atkalam to Muɔnyjang, bas Inshallah fi ayi munasaba tani, inshallah haykun da lugha rasmi بالنسبة لي. Ma fi haja ketir ana baqulu illa tashjii basit le zawji. Intu ikhtartu yakun huwa rais bada al-shabab. Wa ana mutaakida da ma ikhtiyar sai, da ikhtiyar fi mahallu. Ana baqif hina giddamkum wa ana mu'mina wa ana wathqa kull al-thiqa innu haykun qudr al-mas'uliya bita Makuac, shabab Makuac. Wa ana juzu la yatjazza minkum. Wal amud al-faqri bita al-shabab lo ma baqa qawi, ma fi haja bikun qawi. Wa ihna ma muntazir ayy haja al-hukuma tqum beha, wa ihna ka mujtama binaqdar na'mal hajat ketir. Fa ana basalim alaikum kullu, wa hakhud waqt basit, wa shukran. Ayen Maulana, wa taman da yetot. Wek paan Juɔ̈r Koc, wɔ cïn zaman, wɔ bï piŋ tɔŋ kɔc dït, wɔ kɔc bɔ̈ leadership. Na nɔŋ kɔc paan Bor, ke rin abor dan nɔm, wek cak muɔ̈ɔ̈th yadë, wek muɔ̈ɔ̈th paan Juɔ̈r Koc keek. Yen ke team diɛ̈ kënë wek wɛ̈ɛ̈tkë, wek paan Juɔ̈r Koc. Kek aa kek ëbɛ̈n, aa bï la gac kuɔn, ba kɔc yen wek ë yom akadë piny, ba kɔc tɔ̈ paan Juɔ̈r Koc, ba yen wek ë yom occasion Juɔ̈r Koc yic. Task acä yen wɔ ba cï piŋ ëbɛ̈n, ba ready bï luui, aa kɔc raan ke bɛ̈n tɔ̈ Madut Aŋkɔr ba luɔ̈m kɔr baai luɔi. So kɔckë ba ke tïŋ ke aa kɔc lui kënë ɛn, ku decision ku looi paan Juɔ̈r Koc, ee këda wadhia ku tek kɔckë. So kɔckë ke aa kɔc akuma diɛ̈, wek baai. Kë ba lɔ thïn, kööl ɣɔn yï luui adï kë liɛɛr ë EC, ee ca lueel, paan Juɔ̈r Koc, our main objective, yen kɔɔr wɔ paan, ee buk paan Juɔ̈r Koc luɔi. They are making sure that paan Juɔ̈r Koc abï a benefiting dɔ̈ŋ mïthken ku dɔ̈ŋ nyïïrken. Yen ke our main objective. Wɔ cie siasin wɔ kɔc bï luui we baai. Kɔc ke bɛ̈n cä ke tïŋ ke kɔc luui baai. Yen ka yan ɛn ke kuany. Ee ca lueel wäär anɔŋ action plan. Ca lueel community based organizations, aa ka yen ke baai kuɔny. Acie ka ke jam. Aca ke tïŋ kɔc ka acïn kɔc jam arëët. Ke yan ɛn ke bɛ̈ɛ̈i buk bï luui wɔ cï jam. Kë ca lueel, ca lueel, wɔ bï naŋ ë database we wɛ̈tkë, ku design, ku kën abën wɔɔk membership ke däŋ abï a part of it. Na le ye tɛ̈ buɔm, kɔc bumai, ku cï lɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke yïn ë raan, ke nyic that na nɔŋ anything, ye cuɛɛr, ka ye ŋö paan Juɔ̈r Koc, ke yïn cie part of it. Ku kënë, abï a cï tɔ̈ members ke this association cɔl Maida. Na kɛn lu register, ku cɔk ya mɛnh Juɔ̈r Koc, ke yïn cie member. Ku kënë, acï bï a business as usual, we wɛ̈tkë. So, ba tääu we nïïm, we mïth paan Juɔ̈r Koc, ë ma bï raan dhil lui registered association yic, can ba ya full member. Kënë aliɛm ɛn week, buk dhil looi. An bï thök, can time aliu akɔn yïk awɔ jam. We baai, ayɔm alɛɛr kök. Ai, Wek baai, raan thiin ë bɔ̈ Australia wäär, wek rɔt määr Junub ke wën Alir Ayɔ̈ɔ̈m. Wäär cïn wä Alir Ayɔ̈ɔ̈m tïŋ ke cï community da sɛɛp, ku acï Nhialic nyaai, goku lueel bär määr röt community. Raan thiin ë rɔt määr community ke kɔn dït kuɔ, ku abï wɔ kuɔny luɔi, ë cɔl Ayɔ̈ɔ̈m Alir Ayɔ̈ɔ̈m. Ëna can ë rɔt määr community bä tïŋ, acïn dɛ ben wɔ raan cuööt, raan cï baai luɔi, ku kɔ̈k ke ku ke bɛ bɛ̈ɛ̈r, bï mɛɛn de bɛ luui kën wɔ, paan Juɔ̈r Koc. Kënë yen ë kë nyuɔ̈th ɛn week. Aca lueel, ë mïth Juɔ̈r Koc, 2022 abï ya run dɔ̈ɔ̈r panda. Ka juëc acï kɔn dït ke looi, ka juëc aake looi paan Juɔ̈r Koc, ku aya successful, ku dɔ̈ɔ̈r abɔ̈. So 2022, ë run dɔ̈ɔ̈r, na nɔŋ kë man nɔŋ raan, ke pɛ̈n, ku let us open a new page ben wɔ panda Koc. Ku cak leec wedhie, ku Nhialic kën week. Thank you. Certificate of appreciation, abï ke yen outgoing leadership. Yïn bɛ̈ny Col Malek, ba nu charter. Dun cïn baai sɛɛp, acïn da yuku yen kɔc wɔ community ë charter bɛ̈n. Yïn a, ba nu yada yen kɔc, yen kɔc luɔi. So, lom kënë. Bï puɔl in wɔ thuk wɔ wɛ̈t ke wɔ kɔn wɔ thuur wɔ ni Michael dït adäŋ, go döŋ ke ye ŋa lok bäny ka lok de wɔ nɔm kɔn dït ke cï wɔ ordination. So, we kɔn dït paan Juɔ̈r Koc, we wɔ thuur wen team diɛ, ba jal a nyuc. CYA, man yen ye Doctor Biöör Kueer, but before ben bɛ̈n, ke wɔ nɔŋ request, të nɔŋ bɛ̈ny Greater Bor, raan ë cɔl de Wuɔɔr nɔŋ të ben lɔ thïn, ku ka cï lë bï jäl ke ken jam. So bɛ̈ny yïn cuk loor. Kɔc dït ke baai cï guëër, our elder, ku ye bɛ̈nyda Bor community, Greater Bor, Michael Makuei Lueth, our Deputy Governor, Antipas Nyok, Ambassador Bior Ajang, Doctor Aŋoŋ Kuɔl Tiir, MPs cï bɛ̈n, all the generals, jɔl a bäny ke shabab, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wa ku jɔŋdït lajik. An cï piɔ̈u miɛt, na juɛɛr piɛth cï kɔc Makuac looi, yen ke gɔl a juɛɛr kënë, ke wɔ ye shabab, can buku nya nyuɔ̈th kɔc dït man alɛ̈k yen, anɔŋ kë lë buku lëu. Ajuɛɛr cït kënë, can piɔ̈u miɛt. Unity da ye nyuɔɔth, na ye Makuac ë yic mat, ku looi tök, ke unity da ye nyuɔɔth. Yïn bɛ̈ny Ater, wën, akuma lou bɛ̈n, we cak welcome leadership paan Bor yic, paan Greater Bor ëbɛ̈n. Wek aa kɔc nhiam ɛn keek, ku wek aa ye tiɛmdiɛ, acïn kë lëu raan tök. Thëm ku arëët buku wɔ cin dɔm, ɛn baai cä tek thok acï jɔt, ku acie kë tɔ̈u kënë wɔɔk thɛɛr. Na cuk wɔ cin dɔm, ka juëc abï riääk. All of us, wɔ bï ya losers. Wɔ bï ya losers. Acïn kë buku yök. Ku cä kökööl ke cï röt ya looi ke piɛth, abï kuɔ̈c ciɛɛŋda, abï ke riɔ̈ɔ̈k. Them ku arëët kɔckuɔ, especially ke we shabab, bäk röt nyaai atɛɛr yic, acïn paan ë gɔl atɛɛr, ku acïn paan la tueŋ atɛɛr. Them ku buk kɔc dït kuɔ buk ke riëëu, ke ke nuaanë, abä bɛ la yök nhial cïn aa raan dït. Ba jäl a lueel në yek wuɔ̈ɔ̈c, ku le yek tïŋ, kë kɔn bɛ cop të tɔ̈ kek, riëc bän acie thɔ̈ɔ̈ŋ. Ŋɛk anɔŋ masawadɛ, yen aya gam, ka nuan kɔc aa juëc. Lakin ë pan cɔl Deŋ Ajäŋ lueel, naŋ piɔ̈u acie puɔl të cïn ë nuan. So, buku naŋ piɔ̈u päl të cï käŋ ë cak riɛl. Të cï piɛth buku aya waar yiic, buku colours kua buku ya waar every day. Anɔŋ käke nyic ke wɔɔk, ku ke käkë, ke ka kɔɔr buk ke ya stick to, ku dɔm ku akököl ku apiɛth. Ɣɛn cï piɔ̈u miɛt, wek akuma piɛc bɛ̈n, maktam diɛ̈ cïn ë wëu, wek bäk kɔɔr 200 dollar, bï wek ke gɔl, ku yen luöiku Greater Bor, luöiku support, yen ke umbrella. You know, kë cɔl atek thok ye tïŋ, acït amɔl, amɔl ku cï thiëk gɔm, ayï raan jai ku thiëk thiëk, ee lɔ lɔ ɣöndu. Ke muɔk nɔm ë, yen akë bï piath kënë week. Na le thiëk gɔm, abï dhɔm, ku cï thiëŋ Makuac, ku cï thiëŋ Baidït, ku cï thiëŋ Duk, acïn thiëŋ cï bï dhɔm. Ayen thëm ku arëët aya lueel ɛn, ku acäk ye piŋ, lakin abäk gam, kööl en rɔt looi. Nhialic kënë week, wek bä puɔl ɛn cï piɔ̈u miɛt kënë week, wek ɛn kɔɔr bä bɛ lɔ dhiau kënë kɔc kɔ̈k, kɔc ke Duk. Acï raan ke riääk raan rilic, raan ë cɔl Marial Aker Kuei, wën kën aa rou bï leek. Ya kɔɔr bäk aa puɔl bä bɛ lɔ dhiau kënë keek, wek ɛn cï piɔ̈u miɛt kënë week. Nhialic abï tɔ̈ kënë kɔc ke Makuac, ku jɔl aa Greater Bor ëbɛ̈n. Greater Bor oyee! Greater Bor oyee! Honorable Michael, Deputy Governor, Chairman Torongo, yan Chairman Pancol Jɔŋkuc, kɔc dït kedhie cï bɛ̈n, Ambassador Biro Jaŋ, jɔl aa kɔc kɛ̈n ke tïŋ tɛ̈ MPs kedhie, ku jɔ muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Këdiɛ̈ kan cï dhamandït awɛ̈c ca bï laar, yïn ca leec yïn akuma piɛth cï bɛ̈n thïn, ku yïn akuma cï jäl, acan yen ca bäny gäm piɛth. Yïn kɔc kedhie ka ca ke tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n në akuma du yic yïn, Benjamin, ke kɔc aa nɔm të can ke tïŋ thïn, ke lɔ ke lui apiɛth, akuma du acï cök nyiɛc gɔl apiɛth, ku luɔi ke luɔi ka. Këdiɛ̈ kë, wɛlkë ɣɔ̈k abï bɛ̈n either on Tuesday or Wednesday. So, na ye raan tɔ̈ ke raan wur, ke ka bï dhil bɛ̈n ëtï, ku wɛ̈t atɔ̈ cï man ɣɔn can jam, ku luɛl ka cïn kërɛɛc bä cï run. So, na kɔɔr bï kɔc röt sustain, ka bï yen aya. Na cï bɛ̈n, ku ka lui, ke ka cïn dɛ̈ bï ɣok bä looi ënë. Lazim bï kɔc dhil lɔ Bor, because abï dhil ku wɛl, abï ke wɛl nïïm Bor ënë. Kënë yen ke ke tɔ̈. Kënë rou, maybe this week, ke mïth wäär ke MMG, abï ku dhil kɔɔr payam yiic. So, kɔc Makuac wek ke cï nyiɛc kuany ku lɔn dhaman col. Na mïth cuk laar thukul arɔ̈m riääk ke yɔn, na mïth ake kɔc ke dhïc ka ke kɔc ke, ku kɔc ke ŋuan na bï lɔ bɛ̈n ke mïth ke Makuac ke dhian, na kɔɔr ku quality ɣɔn ke cï Makuac ë cï jɔt ëbɛ̈n. So this time, akaar jam bä dhiac ke we bï raan la cök, ku ke mɛnh la jam akɔn admission wën thɛɛr jam Juba. Ku we payam ke piɔ̈ɔ̈c ku röt kueny raan nɔŋ raan quality. Taban ë kany ka looi ku mɛnh la leer ku ka kuc akɔn. Lazim bï dhil naan ke bï dhil lööm, bï lɔ̈ŋ nyuɔɔth mïth kɔ̈k ë kööldä. So kënë yen ke ke tɔ̈. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ka Wun ku Wäär ku Jɔŋdït. Ɛn, an ë cɔl Aduk, Aduk Majöŋ Thiak. An ë nyan Aɣɛc Bor. An ë nyan Pathuyith. Ku an ë tiŋ Makuac Payam. An ë tiŋ Paan Athöny. An ë tiŋ Atit. Ku an ë ke bɛ̈ny ë diäär ke Makuac. Tiŋ bɛ̈ɛ̈r nhial kääc tënë wën gɛm gift, yen ke deputy diä. So yen ke cän ciɛth wɔ kënë. Ɛn cï piɔ̈u la yum në ëköölë, ëkööl piɛth cï Nhialic cï juiir ben wɔ ɣɔn nïm kuɔɔt. Kë yï jɔl luɔi, aye jɔɔk piɛth ku bï thök piɛth. So, col adë, yïn ca leec Nhialic paan nhial kenë yïn. Në yïn kï lui apiɛth, ku kë cï looi ëköölë kï rɔt looi. Ku adhiac ë ŋääth ëya, wän mäth ater man cï dhiac kë lɔ thuuc yic, abï dɛ, na nɔŋ kë cï döŋ kë kïn col atɛ̈ny looi, ka bä dhiac ke looi. Thiac Nhialic pïïr. Kë cɔɔi këpiɛth, acä tëde tök yen ë be looi we mïth ke Makuac. Acïn tim ë tëu kë cïn kɔ̈k baai. Ai wek, ke wek kɔc Makuac, wek abï kɔ̈ɔ̈c ater kɔ̈u. Ku na ca kɔ̈ɔ̈c ater kɔ̈u, ke wɔ bï tɔ̈ wɔ mɛ̈rkuɔn. Acïn kë yen wɔ döŋ wei. Ee kë kïn wek wɔ cɔɔl, ka yen wɔ döŋ wei. Ku acïn raan ë mɛɛndhe koon. So wɔ la piɔ̈th yum, ku we cuk ke leec. Wek kɔc dït kuɔn cï guiir, we ca ke leec. Ee bï Nhialic aa tɔ̈ kenë week, bï yum kë muk week, ku bäk ke mïthke, bäk ke nyuɔ̈th luɔi, ku bïk la tueŋ. Ee thaŋden kë cï bɛ̈n, ku na miäk, ku jälkë, ke ka bï lon yakë looi abï bɛ lɔ looi. So, Ater Mac, you are welcome. Wën paandiɛ̈. Nhialic ë paan nhial, ku Nhialic ë Makuac, abï kɔ̈ɔ̈c kenë yïn. Lon piɛth cïn wɔ luui wän col Ater, ke wɔ ye diäär ke Makuac, abɛ̈n wɔ luui wän yïn. Wäär col Ater ku yupku wakɔ̈u ë thaa 9, wala thaa 12, ka cï telepunda cïï rɛɛc. So dhiackï yïn luui, na yupku yïn ë thaa 2, ke yïn kuany telepunda. Ke wɔ ye diäär. So acïn kë dït ba lueel, ee lɛi, ku jɔl aa diäär ke Makuac, ku raan ëbɛ̈n cï guiir, ku jɔl aa kɔc ye loor, aca ke leec rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc kënë ajam ëbɛ̈n, raan buk cɔɔl ëbɛ̈n, ee artist ke bɛ̈n, Akon Dau. Yen ka bï bɛ̈n bï lui perform, 3 minutes. Ayo, Senator Koya, one Koya in the building. What is the top is the machine doctor. Yes, sir. Senator Koya, one Koya. Big it up. Yes, DJ, we got some. What I request? so much. Thank you, ladies and gentlemen. Please put your hands together for Akola. Thank you, thank you, Akola. De Makuac, General Pancol Jɔŋkuc Kur, you're most welcome. Kɔc yï ke baai cï guëër, ŋɛɛr Maulana Makuei Kɛɛl, ku kɔc Juɔ̈r Koc, yï yïthken kedhie, cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Acïn këdït ba lueel. Aya lɛɛc ka ba kan yen organizers, kɔc ke juëc ke piɛth. Aya lɛc dït arëët, kë cït kënë, ee kë piɛth. Kɔc kɔ̈k bä ke yen alɛc, ai diäär ke Makuac, diäär ke Kuac, ku nyïïr ke Diamond, occasion dɛn acï ca thiëk arëët, bɛ̈n den nhial, bï ke, munasaba ca thiëk, ayen ka lɛc. Alɛc diäk, ee lijna thɛɛr wäär, leadership wäär jiɛl, ë cɔl Atɛ̈ny. Aya lɛc dït arëët ka cï ke looi, në thaarden wäär, muk ke baai, akuɛn kek raan töŋ tɔ̈ Juba wën ë keek, ajuëc arëët, akuën kek akɔ̈l ë col. Alɛc ɛn ke keek, ku ka ya lueel amɛ̈ŋ wɔ cïn keek wɛ̈ɛ̈r röt piɛth cï looi ruɔ̈nkä. Kë bä lɛc yïn, outgoing leadership, du la nyuc abac, ku luel lon de thok. Ke cɔl raan piɛth dɛ̈n, aye nyuɔ̈th kë yuk looi wäärkë, kë yuk looi wäärkë. Man we cï döŋ we advisors. Duɔ̈k jäl leadership ye dït cök, kuɔny kek luɔi. Kë bä lueel, mabruk kë bä luɔi, leadership ye dït. Na tɛ̈r mac, aba lueel mabruk. Maŋ wecin, maŋ leadership ye dït, maŋ wecin. Kuc duɔ̈n ë, ku ke cɔl bäny, ë ya luɔi ke bɛ̈ny, ku nɔŋ thaa thiin yen tɔ̈ ke këdu. Na ca luɔi apiɛth, ë yï tiit kë piɛth ala miäkduur. Ku na ca luɔi arac, ë yï ca dhuc ciëën ë tuŋ lel. Ëmën ë riɛt kë na cï we yen paan Juɔ̈r Koc, ke luɔi ke ke bï ŋëm, ku we bï ke kuɔny. Kɔc dït kuɔn ku diäär ku kɔc kuɔn awë tɔ̈ kën yïn. Ku kë thiin bä man, ë alɛɛc nɔŋ mïth ke Juɔ̈r Koc, ë alɛɛc dït arëët. Yen alɛɛc dït, bä nyin miɛt anɔŋ raan ëbɛ̈n ëkööl, kɔc acie röt bɛ päl, ku dï cie nyaŋ röör. Wäär ye we panda piŋ ë piɛth wek kɔc kuɔɔkë, meth aye wo ye du cie dek ë koor arɛɛp ë dïït. Na ye yök ke ye mëriir, ë ka thön ayɛŋ baai, ku luel acak ye yuiir ŋɔ̈ɔ̈r. Na cak la yuiir raan dɛ̈, ke cïn raan dɛ̈ cï döŋ röör, ë yuiir ë wunde nɔm ke yen acï yen ë yaan. Na ye jam, aye wo ye ke koor ë lan dïït ye. Na miäk aluel wär ke päl ke jam raan, ku cak tiiŋ adï kɔ̈u. Të wäär ke yïn panda yök ë thiekic. Na ye ket, ka päl diɛɛr, bï ke cak, bï ŋɔɔm wut, ben diɛɛr ke ker ku diɛɛr kɔc lɔ kɔc tueŋ. Ee liu ë run, aye duur ben agur ala nhial dhɔp aba lueel ŋɛɛr yïn. Le ku ŋuany le ku deny piny ke bɛ kɔc maŋ nïïm. Ku ka kï dï cäŋ dɛ kïn päl. Yen ke ba yen akɛ̈ɛ̈k man. Akïn cä liep jam, alueel ku bɛ̈ɛ̈r ŋuɔt, bäär baai, le bɛ̈ɛ̈r ke muny ke rac. Ani jam apär ku dï ciëër. Wek kɔc kuɔɔkë. Acan we lec we mïth ke Juɔ̈r Koc ë run. Ku luaar kuiny we, wɔ looi man arëp araan cök kuath, wek ke ya lɛc Juɔ̈r kën cäk muɔɔth thïn. Yak nyuc yak lueel ke we cï rɔt wac piny. Ënɔn raan cï jam ënhial, ku lueel, wël thii tëër yeke thɔ̈ɔ̈r, ayeke pɔ̈l. Ee manyden kënë ye jam wek jur kuc, yuku ku de ku nhiaau ëtök. Yuku ku de ku nhiaau ëtök. Ater kɔ̈k ke dhïth ke cie tɔ̈. Nɔn raan cie lueel nɛn në bɛ̈ny youth nɛn. Aye lueel wärkë, cïn paan cïn tɔŋ, ni cä ka yuöp tiŋ ru. Ë yïn nɔm tɔŋ. Na ni ca tuɔl ë kɛn ke kɔc. Aba thɔ̈n wek ë fursa piɛth arëët ë kööl ba kɔc en ba kɔc wën nïïm. Ke yak them ba helu. Cïn kë ye cɔl wun ë nyïïl man ë wun mushkila de thueek cï lui helu. Ku na nyuuc ku jiɛɛm, ë ka thöl. Ku na cak bɛ, ba wek ku wek röör rɛ̈ɛ̈r ë ta tëëc, ke wek la röt arɛ̈ɛ̈r ba mär kuɔ la, ba ku kuɔ la. Na ca lɔ lɛ̈k tïŋ, ke lɔ ya bɛ̈n thïn, wala tɔŋ abɔ̈ thïn, ku yɔ̈ɔ̈k röt. Na ca röt yum, ke thuɔɔu we bɛ̈n. Na cï thuɔɔu bɛ̈n, ke we cï puɔ̈k. Ye wek ke yiic. Akɔɔr bï macakël dan ë kë thiin cä tuɔl ke dɔc ë lu. Cï ca col kuany piny, cï ca col kuany piny. Na le jal lany de lany ŋɛn de lany da tëëk. Ke we cï puɔ̈u, ya puɔ̈u. Puɔ̈u rac. Ke akɔɔr ba lueel, unity apiɛth, ba la ba ke bï tök bï ya looi. Aluɛl, anɔŋ kɔc ke liu arabɛ̈n puɔ̈k juɔ̈r kuny wään lek ë looi Bor. Wän nɔŋ resolutions ke cuk ke kueen kulon. Kɔc juɔ̈r kuny ajama baai ŋap, röt ke ŋuɛny, röt ke ŋuɛny. Ku man ben aa wacï bï liu ke we liu thïn we röt thii. Aba we tɔ̈ thïn. Aa raan nɔm cï wun thiinde, wërë la, ba ka pur man ë pɛ̈i. Da cï tim jal ë tɛm bï ŋɛn naŋ, bï ŋɛn naŋ domde. Wɔ cie tɔ̈ ni wɔ la kɔk wɔ dhuɔm baai bï lɔ. Ku raan dom abac lɔ pur ke baai. Raan ë riɛl cä wä bɛ lueel, acie kë bɛ̈n jam. Aluɛl, anɔŋ yic aluel wäär raacdït. Ku wäär ë bïka. Kë luɛl wäär raacdït. Ë cä lueel ɣɔn ë rem. Kë rem ë 1916. Cï jɔt kuɔc acï bï dɔm nɔm. Ku ke dupa de nɔm ku të nɔm, ë bï yïk dɛ cï nyaai wën yic akököl, na ne mɛnh yic wala nan kuc adɛ ke leka. Ë cï kun nɔm dupa. Na wäär, tɔŋ Anyanya wan bɔ̈, wɔ ke mïth, wɔ ke bɔ̈ thii tëër kor, thukulic. Go kɔc nïm ke ke run nɔn, go ke lɔ roor ke daai maŋ akuma thiin dɛn, ɣɔn tɔ̈ Juba ë jɔt bï riaak, muɔk bɛ le liɛɛr. Na wäär le tuɔl run dɛ ke wɔ cï kök dhil, go wɔ gur nïïm tɔŋ Junub. Ë gur ke wɔ kë cï nɔ̈k cï nɔ̈k, ku kë cï dhoŋ cï dhoŋ, ku kë cï puɔth ë puɔth. Aye ke gïr wɔ ni wɔ lɔ guiir mu pan. Ayan jam run ye run ŋa? Na de ke kut kɔc nïïm ke kë run ke nɔŋ ŋa wërke? Ca wä bɛ bɛ̈ɛ̈r wek wut wën ba jäl thiɔ̈k, ye ŋa nɔŋ ë? Kë bï luɛɛl ke. An jam ku luɛɛl, kɔc amat ke yiic. Bï tök aa looi, ku bï kɔc luny dhur, buk kɔc kuɔk tɔ̈ baai, buk ke wɛɛi. Ë lueel nhial de geek, kë ka ke bɛ̈n nanɔm, ku ke lueel nhial de geek aye diäk, ku jam ka, ë de geek acie yïk dhïc. Cï thök. Akɔɔr bï thök. Wär ëkööl, ëŋa ni ka jam ku lueel, chairman Pancol Jɔŋkuc ë cu cɔɔl. Go lueel wërkë, ye raan ë liu wär ëkööl, ë ca lueel ku lueel, ka nɔm title cï jur ku yen wën. Title ë lueel la Mayoldït, ku Makuëndït, Akuɔyundït, ku Pancoldït. Ë title ë wɔ jɔ jam occasion ë jur kuc. Akanan, ye kë piɛth ë lueel ye kë jur kuc aye wɔ jam thïn. Wɔ ye title ke ŋɛn dït. Ë wɔ cä jam. Mane ca lueel wäär ke Pancoldït ke jam. Kë ba maar ke, yen ya kär. Wär ba lueel. Wɔ bï naŋ amɛɛth. Atëny pec. Atɔ̈ baai. Ku man tɔ̈ baai. Ka kuɔ wär looi ke, guiëru ke. Alɔ ke thiɔ̈k. Aluak ke thiɔ̈k. Nyin ayuk bɛ ya dhor wek tïŋ ku thöl, këdɛn ku wäär yen juëërku. Man ë ca luel wäär abär, bä wɔ mar ënë, ë ka nɔŋ nïm amar, den ë kër piny man kɔ̈lë, ë tï wɔ mar. Alueel ɛn tɔ̈ wën week, ku committee de Juɔ̈r Koc atɔ̈ ënë. Ke cï mar wäär cï lueel ë 2022, nɔŋ raan liu amatdɛn Juɔ̈r Koc alueel ke run unity. Bï wɔ yiic mar man en ba dhɛl ke jël ka ke cu ɣöör roor, kënë run wäär cï lɔ cɔl 2021. Ku ke lueel aweek, kënë yen nɔŋ kɔc kuɔk tɔ̈ ɣeer, kɔc kuɔk tɔ̈ Juba. Adë, ke runë akɔɔrku buk kë dik, yïku yök abï dik kën wɔɔk, buk dhil luööi. Amanë, luöi kë, ku wek bï ke kɔc, ama kɔc rin ke wun ku waa ku Jɔn Gɛlɛc. Shukran, wɔ cï bɛ̈ny acuk leec, yen ke bɛ̈ny. Cï bɛ̈ny de Greater Bor ë ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny Makuën Luɛɛl, ku jɔl a wudhiëëk ë ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Ka mit piɔ̈u arëët ë can bä kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, në tanzim de shabab ke kɔn ë Makuac. Ɛn ë cï yen warɛgɛ, ku ja bɛ kueen luɛl ayï na wään, ku wään anɔŋ ka juëc ke tɔ̈u thïn. An kën bɛ̈n lɔ këër rec arëëtic, ee kën an ë rac yɔ̈ɔ̈m, but acï bɛ̈n lɔ ku la jäl, ku la kën, wɛ̈t ke Nuba ku jɔl a Foor ku Fony. Aya allies kuɔn ke kööl dɛ̈r, but ɛn cieŋ wɔ keek, yan, anɔŋ kë cï kɔc ke dhetem ë Nuba ku jɔl a Fony, arɛ̈ɛ̈r wek ke min 93. Atɔ̈ baai ëmɛn awuc ë hil acuk ke wonu, mïth thii ken aa jam thoŋ Jiëëŋ, thoŋ Larak, ken ë tanë mïth thii kɔ. An, ë raan töŋ dɛ̈r mit guɔ̈p ye tik kith acueŋ thawal. Amɛn wo bï ya wut ëtɛ̈ɛ̈n aya dɛ̈ŋ nhiaak, acïk bï ya caal Nuba, acïk bï ya caal Tuic, acïk bï ya caal Bor. Kë mit rɔt piɛth wek tanzim de shabab cïk looi në ye köölë, transfer power bï looi bï sura kueis, cï Kakë shabab acï kɔc, sometimes ai kɔc riääk cï ke bï kot kɔc cin. Lanu rial, ke lueel ëbën rial, ë ya kɔc thii ke ye kööl ke ka ye ke ŋɔ̈ɔ̈th. Cieŋ acï nɛŋ tëthiin ë riɔ̈ɔ̈c, agut cï ëmën bï lueel kɔc alɔ kën Bor, kën kɔc wä kɔc cï kɔc kɔ̈k aa Bor kën nïm maath. Lanu abï wël a yöök nhial, wël ye kënë tui ye, ke kɔc aa Bor ke nïm maath. Lakin ë nïn kën acï lëu bä lëu guɔ̈p, bä cï ker ku ɛn cï laat acäk piŋ. Ɛn ë mony jiëc, ku ɛn cï mïth acä ke tïŋ, mïth cie mïth ke Tuic, ka pɛ̈i wala mïth cie mïth ke Bor, ku ka cuk ke thiɔ̈k. So, askaria atɔ̈u riɛmic, aka cïn të ye ka thii wën ë kɔc ke yiic, të acïn të yen teek në baŋdiɛ̈. Lanu baai abï ben riɛl ë piɔ̈u, ku riɛl ë piɔ̈u cie kë raan tök, kë kɔc kedhie. Cï rëër wo mïth Bor, ku gël baai paan töŋ jɔn cän paan Bor. Ku cï rëër wo col ë gäi, woi lɔ bï ku lɔ duu, ku lok bɛ̈n, abï bɛ̈n cuɛi keek, ku mïth ke Bor, ku mïth ke Tuic, ke wo gël baai. Kënë acï käthii awën acï ya tiaam lɛɛt, because yöŋ rek ke jɔ nhiaar në tïŋ në yic yic, acïn kë tɔ̈u. Na bä ye kööl, cï kööl jiɛɛm wei, ke yïn yök kɔc ril, ye kööl ëmëndɛn ke Russia ril, acï paan ë cɔl ŋadï, Ukraine, Acït bä de luɔt tiŋ awo meth ke cï awo wään ë mïth ke wo la rɔt cin. Ku ke riɛl le yen, ë riɛl de Soviet, ku ke new de Ukrainia. Ukrainia ëmɛn, yïn bï röt bɛ wel. Acï ke ya cuɔ̈u thiëc macuur. So, asima den Kiev acï kɔc de lɔ thïn ëmɛn. Bäk nɛŋ alliances, ee kë piɛth arëëtic. Raan ë nhiaar bï kɔc ke yiic teek, akuɔi ye këde nɔm jɔl ë thök lɔu tïtï. Ku raan ë nhiaar bï kɔc mat, ë lɔ thök ke we bï wei lɔ mat, ku yak riɛl, yak kɔc juëc. An kën objective de tiŋ de yic akën yök. Fa wek kɔc Makuac, shabab, piny aye riic, yïk lueel wek bï ya Makuac ëtök, yen bäk ke ye luɔi. Luɔi ke acan bï paanduön thɛɛr ë cieŋ ë cɔl Bor, acan bï riɛl kɔc ke yiic maat, ba wër piɛth aa lueel tɛ̈n, acan bï nɛŋ wër ë mat. Ka juëc tɔ̈ man, ka juëc ke thiët wok aa juëc, ku ke liöp cï wo dië liöp. Wo cï riääk ka cï wo cï tëdu, kɔc kɔ̈k kɔ̈k aa tɔ̈u tën, ka luel ka cï ya mushkila ëmɛn. Ke ɣɔ̈kken, through wën ya, bïk röör dhuk, bïk lɔ tëden. Ku na lek jäl nhial ëtɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r ë kat bï jɔn aa waar yic, you know, yïn dukan adhil bï jiit yic ëtɛ̈n. Na lek jäl ëtɛ̈n, ku nhiaar kë bïk jäl, anɔŋ nhiaar buk röör dhuk paanda, ku nhiaar buk lɔ tɔ̈u tëtök. Kën acak aa laany nhial, kɔc acï bɛ̈n aa laany wɛ̈ɛ̈r thok ëtɛ̈n. Kɔc ke cï bɔ̈ tɛ̈n, ë baŋ abï päl kɔc kɔ̈k wei. Ku mɛnë acïk dɔm nɔm, agut cï tënë, en ka ye lueel, shirkat acï rum, rum ë Jiëëŋ, acï rum kɔc Bor. Ku na lɔ kɔc nyaai thïn nhial, wala lɔ kɔc jäl, të le Nhialic baai tɔ piɛth, ke cï, ca bï röt looi. Këde ye Jiëëŋ lueel tiɛɛl ë rɔt dhuɔ̈k wun. Abäk tïŋ nhial ke nɔŋ tagayïrat, të cï lëu bï cie Juba, cï lëu bï pial cï man ë Juba, apiɛth man ë cän, wek tɔ̈u shirkat. Röt thii ke wuɔ̈r, anɛŋ kë muk nɔm, ke wo kony ke wo ya akuma, kɔc jai. Ku na lek kuëëth nhial, ke yen abï ye jäl ŋic. Akaar run jɔl a lɔ pɔ̈uc të pei, lakin aca guɔ pɔ̈uc. Ee yen, acïn kë dït ba lueel, ee miɛt piɔ̈u ke kaar ba lɛ̈k shabab, shabab Makuac, especially the new leadership, ku bï them arëët acan bäk luui tök, with other shabab bitaat Greater Bor, acan buk riɛl. Riɛl atɔ̈u kɔc juëc yiic, cuɔl aye riɔ̈ɔ̈c. Kë bï kɔc röt aa la kën ka pɛ̈i, ka pɛ̈i, anhiaar ka bï cïn kɔc. So, na nhiaar bï kɔc cïn kɔc, ke ŋot ke kɔc lɔ tueŋ bï kɔc röt aa thany wei. Ku na nhiaar kë bäk riɛl, ke we dɔm röt, ku päl ka ke lueth, të ye tïŋ de röt, të ye nhom thök thïn, akën tïŋ. Lakin aŋic të ye mat, të ye nhom thök thïn. Wek ca muɔ̈th rin ke diäŋ dït. Acï piɔ̈u miɛt, cïn kë Makuac than kɔn bɛ̈n thïn yen ke jɔl ɛn bɛ̈n thïn bï. Ë lɔ Uganda de wek ke cän kɔn lɔ, patet ë ŋɔ̈th kën kɔn bɛ̈n kek Makuac. Acï piɔ̈u miɛt. Martin. Martin bɔ̈. So my boys, Scorpions, the king, we make it high every day, every day. We make it high, we make it high. Say, you know, you know, you know, you know, and you Oh, malaika ita panya, yeah, malaika ita panya. Oh, kichina nyot, ko jol kulenga wulken ya, and yo chari kare. Oh, malaika ita panya, yeah, malaika ita panya. Tuane gua berio, chinyari chane nyara, chine jane kanda kein. Nyari chane war nyara, be ya jire re inde bani. Bare tangen, kuting kein. Ami nyire ya tini, na kor kuar. Akar kuting kein, mande yo. Akar kuting kein, nyari pianda. Oke, akon ke bai negotiation, negotiation. Oh, malaika ita panya, yeah, malaika ita panya. Oh, the china nyuɔc ku jɔl ku leŋ ë wël ke nhiaar an piɔ̈u cä rek arɛ̈ɛ̈r. Oh, malaika ita panya, yeah, malaika ita panya. Kek ka pac kek ka piɔ̈ɔ̈th tɔ̈ nɔm de ciɛɛi, alɔ ka wään ŋɛk kï gɛm piɔ̈ɔ̈th kok karë. Ku cï ŋɛk ka pan ë cɔl wël ë kut, through a man wën ë liu, and nobody can make me good. Aguɔ piɔ̈u amiɛr akok wɛ̈ɛ̈r, anɛk kë juëc ë ɣöt because ë yɛn atök kï rïp. Ku Isaac ë yɛn acie nïn akok wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ë wään ŋɛk kï gɛm bï lɔ police, bä lɔ liep ku pala, ku cï dɛn ya cam ë tïŋ ë cɔl pala. You're so beautiful like a butterfly, so beautiful like a universe. You gotta be my life, you gotta be the only one that I love, that I need. I gotta be bang by bang, it's Pan piɛl la yum, pan piɛl la yum, yeah, yeah. Mugit, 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 DJ. Bɛ̈nydït community. Michael Makuei Lueth, Deputy Governor, Jonglei State, Honorable Ambassador Bior Ajang, Honorable Victor Ngong Kuol Tiir, Honorable Members of the Parliament, Dr. Deng Omading Tuai ku Aron Dan Dan Pal, all protocol tɔ̈ fi mahalo. Bɛ̈ny në köölë, yen ë lɔ piny, yï cä muɔ̈ɔ̈th, ku ja bɛ̈ny cï bɛ̈n nhial, nyïïr ke Diamond, ku ja diöör Makuac, kaman cï bɛ̈n kedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Acï cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n ku title ye jɔ bɛ lueel aliu ke tɛ̈i, aliu wärëkic, so aba kueer määr dhɛɛdë. Cän, ŋɛk description cï yen bɛ̈n thïn. Ke të bä ɛn thïn, aye mɛnh thok ë mɛnh nyan Makuac ëbën, ke we cak represented ë köölë, an, ë mɛnh nyan Makuac. Ka wun cï guɔ lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn ke mony nyan Awur Col Adöl, ku ke raan Makuac ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn ke mony na luɛɛl. Ku ɛn cï cɔɔl kɔn, ku ja tït kɔ̈u can bä rɔt dhil në köölë. An, ma ruk kɔc juëc mïth ke Makuac tɔ̈u tɛ̈n kedhie, aŋic raan gäk, kɔc juëc aŋic ɛn. Ee töŋ ca lë bän a fashal bä bɛ̈n, ca rɔt dhiël ëköölë. Ku dɛ ŋɛɛc adë paandan Bor, aa wuɔ̈r ke diäk ke ka lɔɔr ë ŋiëc looi. Ë Makuac, na lɔ nyuɛɛth ke däŋ kɔc kuɔn ë cɔl Awulian. Na bɛ lɔ towards the end, ke Nyarweŋ, ëna de këdɛn cï bɛ̈n ayï guëër, ku ke dhun looi thïn arëët, ka bä en bä bɛ daai. Message diɛn bän jam thïn, abï jam along the unity. Aye luel abï ya luel kë unity, ku acïn kë cï wok kɔn pääk, ke wo paan Bor. Paan Bor ayök kuɔn nɔm, ku aa luel buk dhil waan ke cɔl paan Bor. Na nɛŋ opinions ëbɛ̈n, ku luel ka deŋ kɔɔr bï teric. Kɔc ye luel aliu wo yic tɛ̈n, aliu tɛ̈n. Aa kɔc dɛn cï ke lɔ thïn. Ku ka acie part of us. So, akuɔ̈r bä nïm wec jɔl wek ɣɔɔc pïïr päk wec yiic, wek ke liɛl ëtɛ̈ɛ̈n, päk ëtɛ̈ɛ̈n. I think acïn logic ëtɛ̈ɛ̈n. Acïn logic. An wä cïn ke ye nɔŋ cï kɔc yiic maar. But anɔŋ kɔc kɔc cï nɔŋ yen akë luel bï raan tem röl, anɔŋ rukun thiin tɔ piny kööl ɣɔn ke luel muɔny Bahr el Ghazal. Aluel acï raan jäl, ke ye muɔny awan le Tuic, ku ja kuöc awan mɔ̈u ku awan can. Ku raan ë kɔc jɔ kueth ale luel këthiin, luel am raan nɔ̈k baai tën ku jäl ruk panda. Ale lɔk ade am raan aba nɔ̈k ku tɛk ruk ku jäl a panda. A ɣɔn kööl ku maram bɔ̈, go wek ke Tuic jäl lek lɔk cök ku maram ku dɔm ku mɔny maram ke kën nɔ̈k lek bɛ̈ɛ̈i ke pïïr ke cï ke dut cin. Ku jɔl a wɛ̈t ye raan ë luel bï kɔc nɔ̈k, kë thiin däŋ luel ku yam raan nɔ̈k man ë cal ke raan bï raan buk bɛ̈n tïŋ la ye näk kɔc. Go jɔl a mɔny raan kï mɔny maram kënë këde, lek daai ku col ke piŋ ku dhie nɔŋ nïïm rou ba raan nɔ̈k ba tem röt. Go lɛi, an kën raan kɔ̈k nɔ̈k naan dhiëëth ɛn. Au go lo, ka buk dɔ̈ŋ cin, bï këde tïŋ, go lɛi, go lɛi ka ŋuan ba tïŋ. Ku ye raan nɔ̈k dï go yen tɔŋ le dɔ̈ŋ, ye dam piny. Awut le raan tem röt. Të ye raan röt lɔ thon raan ka, acï yic kɔc. Naan tem raan röt piny puth. Go pɔ̈k raan ku lɛc röt, ku lɔ ku pɛi ka ke ku jël ë piɔ̈nde, ku lɔ ku ye kɔc piɔ̈nde thii ku le kara. Ke looi röt paan ë cɔl Tuic ŋiɛc kë man, ŋic kë rɔm wɔ biöör. Ye ŋö tɛ̈n ye raan ë jam Bor abï dɔ̈u yic, ai cɔl ku man ku lɔ bä raan däk yic wut tɔ̈ tënë ka lɛc röt raan. Këdï thok acïn paan riɛl kë cïn määr. Wek wäthii, ku wek nyïthii, ka cï ka lɛ̈k wun nyɔk ke kɔn tɛ̈n, ɣɔc ku nɔŋ kɔc ënë, ku na de raan ë luel wo juëc, ke we lak thïn, ku kɛ̈ɛ̈k kë kek, ku ka buk ke ya ɣɔc, ago ku cïn ɛn wëu. Këdiɛ̈n ë thök, wek rem thiin kë lɔ thukul yic, ye ka raan lɛɛr thukul lɔ ku wek röt cï ku rɔt cuɛɛr wïïr bä ya daai ëtɛ̈ɛ̈n, ku luel diɛ̈ lɔ̈ɔ̈r, ku luel ciɛɛr diɛɛr thoŋ Jiëëŋ. Ye kë nɔŋ ŋäth kë man yak lɔ bï piny lɔ bɛ wël ë ku cɔɔl ku lɔ raan kën piny lɔ bï dap piny. Yak yök, yak ŋɔ̈ɔ̈r, de kë ŋäth kë. Acak lɔ thukul, acak ka bakat, kɔc ya wël bakat aa kɔc cï raan thok senior four. Ama kɔc tɔ̈ rin wun ku wa ku jɔŋ dhil ayek. Ke Nhialic pïïr. Honorable Michael Makuei, the guest of honor, Deputy Governor Antipas Nyok, Ambassador Bior, Torongo, Honorable Arwai, jɔl a kɔc kuir ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë tueŋ bä gɔl, ɛn bï daai ke raan ë ruai, ruan bä lueel, ai rɔt ruai ke rou. Raan kääc ɛn tënë my uncle, Alum Madhor, an ë wun Adɛl Macar, abë raan alëu, raan ë ca dɔ̈ɔ̈r piath jɔl Manyɔk, ë wɛl en. Ku my other uncle is here. Ë tuŋ ë bɛ̈i Makuac. Kë rou, anɔŋ wany ye cɔl Aluɛɛl, Luɛɛl Wɛl Atem. Acï thiaak Kuën Mabil, Kuën Mabil Kuɔl Adök. Go ɣɔn thiɛɛk Aluɛɛl, ë ke ɣɔ̈k cï ma bɛ lɔ thiaak. So, an ë mɛnh ɣɔ̈k Makuac. These are only two things ke bï ɛn. Aŋot kan kë lɔ tueŋ, wek ka bä ke lim bä ke jɔl bä 1 minute. Because acï information cï rɔt looi fi Arua Junction, aca details ca piŋ, but I will not talk about them here. But ke kɔc cï lui roor, let's honor them. Because they are part of us. They would be here with us today. Acï lui roor kueer, then let's respect them. You can have your seat. Ami jam on current affairs, okay, kwa. Aŋot kan kë lɔn current affairs. Leadership bɛ̈n nhial, jɔl a leadership ba ye gam. Wek we cak leec, and I congratulate you. Ku thank you, can aguɔ ke paandun Makuac bäk maric. Ku bäk Bor County bäk maric. Ku buk mat ke wäth three counties. Ke wo kɔc ke Jonglei ëbën, buk ŋic cieŋ through this session. Alak looi ya, ka cïn bï paan ë ba riɔ̈ɔ̈k, ka cïn wo dhal. So däŋ wo cin, ku mat ëtök, we lazim rɔt gɔl from these sessions. Këdït ba rɔt riɔ̈ɔ̈k ba jɔ jäl, because acï le wën dhaman acï thök, ku aŋic ku akɔl acï riaar. Kë lɔ rɔt right now, wek kɔc kuɔ, acie good thing. And nobody is proud about this. But the question is, yen ɛn ku wo nyuc, ku wo community mac ŋö, ku buk a deciding on the fate of kɔc kuɔ. Wo bï nyuc ku wo community mac ŋö, ka bï le wo ka ler ke baai, it is going to be agreed by these people cï nyuc tënë. And I think this is the time. Yïn Honorable Michael Makuei, kënë chairperson of this community, you have to call a meeting, an emergency meeting. Ku bï kë looi kɔc kɔ̈k thïn, bï discuss. Abï lɔ baai, ka abï lɔ baai. Acïn raan bɛ̈n bï bɛ rëër Equatoria. Agoor ku jɔl a kɔ̈k wään, ka cam mïth thor, ke jɔl kɔ̈k bɛ raan le thok miɔ̈k, ka bï dhuk baai. Ku acɔk Makraat ka lɔ ke adhuk baai, acïn mïth ka bï dhuk baai. Ba dhuk baai, ë lazim lueel bï mat, bï kɔc nyuc. Buk nyuc ke wo community, ku buk nyuc ke wo kɔc tɔ̈ thuci with other people tɔ̈ kɔc bɛ̈ɛ̈i kënë. Can wo issues cï röt ba ya dac la lɔ wek kɔc kuɔ. Këdiën akër, wo pïïr ku tök. Wo new MPs ɣɔn bï ke kuany, pïïr ku tök from our three counties. Wo röt cɔl G11. G11 were from three counties of Greater Bor, or of Jonglei. Buk tamdun, acï we gam yic, 200,000, we cak leec. Thank you. Ku kë jɔl bï we ciɛɛt, Honorable Michael Makuei, guest of honor, Deputy Governor, Antipas, MPs, General Bior, Chairman, or bï a cɔl Elder Pancol Jɔŋkuc. I think yak jai cɔl Elder Pancol Jɔŋkuc. Ke abï tik kën yen, kën chairman ë kuac bɛ lɔ kɔ̈l kɔ̈k. Jɔl a kɔc dïk pan Bor kɔ̈k ka rɛ̈t ciëën tɛ̈n. Kɔc juëc atɔ̈ tënë, we cak leec wedhia, we bäny, akun Munjël, col, ɛn kën lɔ luɔk kän piŋ, lakin jam cïn jam tïŋ cï ɛn impress. Na yïk kan ë jɔk lueel, ke we believe ater abï dhil wiɛth piɛth because abï rɔt yök cï challenge. So lakë tueŋ wën ë lon piɛth, ku matkë baai. Dïn alɔŋ bï ker ë dïn mafuk bï a dïn Honorable Michael Makuei. Ke bï raan cï Biöör Ajäŋ tɔ̈ tënë, ku jɔl a bɛ̈ny Duk Liu, ë dïn den, yïn ayuk kɔɔr ker en ke dïn akën boi kɔɔr Bor, so tääu ke dïn. Cï piny la bï bï, cï piny la lik lik, cï piny la bï bï, të nɔŋ yen të yom bɛ cɔl ater bä cɔl kuɔi lɔ të cäŋ të mïth të ku diäär riny ye buk lueel nyan yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Bï we cïn wä dhöl yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Cï piny la bï bï, cï piny la lik lik, cï piny la bï bï, të nɔŋ yen të yom bɛ cɔl ater bä cɔl kuɔi lɔ të cäŋ të mïth të ku diäär riny ye buk lueel nyan yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Bï we cïn wä dhöl yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Ye wɔ käŋ yom acï lööm kë ye riɔ̈ɔ̈c yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Kɔc dït kuɔi tëde looi yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Dhɔl kan ye mu be thïn yom thii kɔc däŋ ku bɛ̈ny nɔm la baai. Yïn cï kuany däŋ, yïn cï kuany däŋ, ku cuk nɔm la baai, acï raan däŋ bɛ̈n të bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i looi të cïn ë wäkëi. Ee yen, të cï cä leec. Apiɛth bï röt thiëëc cä piŋ dïnë. Ku emotionally kɔc cä ke tïŋ ke cï yen, cï kek affected. Aa nyïïr diamond tɔ̈ tën kën American. Lakin wei wan ë yup ë nyïïn. Akän ke dhil deet ë cï dïït. Wal ba jäl ë tak yic nïïm jɔl a wɛ̈tduön. MC, anɔŋ mama de cɔl Ndënë Makuei tɔ̈ tënë. Ke raan Bor, ku raan nhiaar. Wäär en cï wɔ bɛ̈n ë dït në këdï ke cɔk wɔ bɔ̈ bäny yic. Ɣɛn anɔŋ kë cuk maan, ku cuk maan abï dhil luööi. Ku na be luööi, ke cï kïn ë lueel Honorable Deŋ Jesus. Bï rɔt looi thaa thok ëbɛ̈n, ee bï wɔ nïïm jäl kuöör, juaarku wɔ cin dhiauku, ku acuk bɛ looi. Bɔ̈yic, bɔ̈yic, bɔ̈yic ë mɔny gäk, bɔ̈yic ë ba yuöt, bɔ̈yic ë la nɔm, ya bɔ̈yic ë rɔp rɔp, ya tɔŋ yöŋ jɔk ba thul, ku na gam ka Bor bɔ̈yic pan kudu moc, yen ke wun jam diëk kënë. Yïn ca leec Ndënë Makuei. Kë yɛn ë lueel, aca puɔ̈ny bï yen ke chairman, chairlady mobilization, sensitization diäär. Can ë ca lueel Bor wäär, luɛl wäär dɛɛi wɔ tɔŋ abɛ̈c, arɔ̈m kën akuma. Ë nyal ke miööt kënë dhaŋ on both sides. So nyïïr aa piööc ke bï bɛ̈n lööm, can kë tïŋ, acï röt thii bï lëu ke pɛ̈i. Because anyï kë wäär thɛɛr traditionally, diäär aa kɔc kɔc kɔ̈ɔ̈th, aa ke yï duut, aa ye lɔc kuany, ku aa ye tɔŋ kuany. So raan ëbɛ̈n amɛɛr thïn yïn paan Bor. Ë message kënë yïn General Biöör, ku yïn, ku laŋ ke Deŋ Awuɔɔr, ë message kënë, yïn ke ke bï luɔ̈ɔ̈i. Kë ba lueel ë wɛ̈t koor cï döŋ wei në nɔŋ Elder Pancol Jɔŋkuc. Aye lueel nɔŋ raan cï jam wäär. Aye lueel röt thii. Wek cie kɔc dït kuɔl nyɔ̈ɔ̈th nyïn. I don't know, en yï kënë. Ë ca kaŋ lueel ë köölë, cï jam ɛn thïn, nɔn röt thii ke jam. Ku lueel bɛ̈ny, awɔ, wɔ kën ke pär, buk naŋ ka looi keek. Acak bï yɔ̈ɔ̈k aluɛl, wek wɛ̈ɛ̈tkë, an, ayï thilum can bï rääk. Cï raan yï thilum, na luel nɔŋ mama duɔɔr baba dɔn kɔɔr bɛ rääk. Ka bï kööl juëc aa luel keek, acïn wok bï lɔ wur, ayï duɔ̈ɔ̈r yï meth, yï ŋa cie wäär yic ku, wɛ̈ɛ̈tkë wun lɔ nïŋ adï aa liu, ka gɛ̈k aa ke lueel. So wek röt thii, ee lueel wäär ë jam, aba duëër, ku luɔi ë këduön. Yïn jal lɔ jam yïn cï luɔi ka looi. Ke ye kën wɔ tiit kɔ̈ɔ̈th, ale wek bɛ̈n wek aa yök adökï jam. Raan kän ke thöl. Raan ë cɔl ŋeeny, cä ŋeeny, cï man acä ŋeeny, cï man bï jäl jam, ke ŋeeny ë jiël. So man bï wek aa jam ŋeeny abï jäl nɔm week. Kan ë kën looi, ku ba jäl bɛ̈n ë jam yic. Aman atɔ̈ ya. Röt thiëëk Juba wek cak leec concern duön, cak baai. Anɔŋ cä piŋ wek dɔ yök, ku luɔikë apiɛth. Ku yak bɛ looi adɛ̈, dɛ̈ cï döŋ wei, yak maar aya. Dɛ̈ cï döŋ wei, ku aba jäl piɛŋ nɔm. Yen ka bï paanda, yen ka bï na baai. Ɛn cie jam arëët, wël cä cek, cän ɛn dac lany, na cä lany, cï wël cä cek bɛ juëc. Wek baai, kë cuk luel wäär acuk luel kɔc aa tek röt. Raan ëbɛ̈n, kën ë looi tënë ke looi. Kɔn acï rëër mäl, ku cï rëër kɔc, kïn raan yɔ̈k. Ku kɔc cä rɔt jal wël ke riɛɛr, kɔc cä rɔt wël ke mäl. Ka ke mäl, ka ke mäl, ku kɔc acï thɔ̈ɔ̈r ë front juëc, kënë tɛ̈n, kënë tɛ̈n, kënë tɛ̈n. Na kuɛn ke wäär aa nïïm de tɛ̈n, ke front kuɔ. Ye kënë buk looi, ye këtï, ye kënë, ye kënë, ye kënë, ye kënë. Ai de tɛ̈n ke front kuɔ. Ku ke lëu de, ke baai. Man wek, aya luɛɛl lë, wek sensitization. Kɔc ke cïn juaar, awat akut. Aloi sensitization. Kë rou, na riɛɛr, kï lɔ të riɛɛr. Cam bï looi riɛɛr. Na cï rïr, ku nɔŋ jiëër piny, kï bɛ̈i jëm wïc bei, bɛ̈n kënë bɛ̈n ë looi. Akuma de local government kääc tënë wɔɔk, ee lueel baai ap, baai ap, man, cï Biöŋ cï gɔl wäär ë jam, bɛ̈ny kën bɛ̈n tënë në wɔ Makol Cuɛi ku yɔɔt kɔ̈k. Kɔm Makuac, bäny rec lɔ Makuac aa yɔt ëkööl, bäny rec lɔ Anyidi aa yɔt ëkööl, bäny rec lɔ Kolnyaŋ, kë cäŋ de baai dït, kë cäŋ de Jalle. Yen kë cäŋ na luel ku yïku bäny ku cï lɔ wa yɔt ëkööl, ke cä ke leec rin diäŋdït. Humbly invite patron, who is Honorable Ambassador Antipas Nyong Kucha, is also the Deputy Governor of Jonglei State. Yïn cuk luɔi röt raandït, you're most welcome. Thank you. Jonglei wayee! Pan Bor wayee! Junub Sudan wayee! Kɔcken akan ŋiɛn guɔ̈p ëkööldä, ë raan cɔl Nyɔŋ Kuc Anyɔk. An ke ber ber raan gavana pan Jonglei. Ber ber ë raan ye lony ë nyin rou, yuëër kɔc. Ye raan kuc thoŋ deputy wala thoŋ naib. Maulana Michael Makuei, yen ye chief guest of tonight. Kɔc dït ka akuma de Junub cï guiir lɔŋ executive, lɔŋ parliament. Pan Bor cï guiir tënë ëbɛ̈n, pan akɔ̈k kɔn Makuac. Diäär ku röthii, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka ban ke jam thïn akali, ke tueŋ an, apiɔ̈u yum, can cak an invited munasiba duɔ̈n në ëköölë. An ya riaar, an ë piɛc bɛ̈n ënɔŋ rin ke rou tɛ̈ɛ̈n, nɔŋ ka ciëën ke baai ke kuany ke cök. Kɔc cä juɛɛr looi röthii ë kɔn ë Makuac, we cä ke leec kë cä nyuɔɔth ajuɛɛr cït kënë. Na nɔŋ de ke ke cɔl peaceful transfer of power, be ke cɔl riɛl de baai, de muŋ ë baai, bï ya gam ë kɔc tɔ̈ lec, ë kɔc tɔ̈ lec biic, bï ya gam ë kɔc dal, cï mïth ke Greater Bor acï dac gɔl ëköölë, ë gɔl munasiba ɣɔn looi bɛ̈ny Shabab Tui, ke cɔk Shabab Duken, ku cï bɛ looi bardu, keke Bor County, ku tën këde Shabab Greater Bor aya, cï kɔ̈k ë Makuac cï bɛ looi ëköölë. Kë piɛth ee kënë, ee bï lɔ në rimkuɔn yiic ke ye culture, ke ye cieŋ. Na nɔŋ de, ee kë cɔl alat, ee kë yen baai luɔi, ka ye luɔi zaman muayan bïn baai luɔi, na miäk ke bɛ̈ɛ̈r lööm cä yaaŋ, ku bɛ̈ɛ̈r bɛ gäm wän muth wala nyankui, bɛ lööm ku bï kɔc bɛ lɔ tueŋ. Kënë ye dït bï ya culture. Abï jäl ya buk gɔl, ku ya buk mai, buku payamati, buku county, ku jiëlku county, buku state. Ber jäl state agut en bï bɛ̈n, akuma dït, dït ë Junub. Mana këriëëc ëbɛ̈n aye ɣööc, tɛ̈dë ke luɔi ke ku ɣoot ë tɛ̈wën, ku ɣoot ë tɛ̈wën. Ë ka lɔ bï kɔc ke paan ë Junub piɔ̈ɔ̈th bɛ naŋ en arabï bɛ lööm ëkööldä, bï bɛ ɣööc ëkööldä. So mabruk, aya lueel aye kë piɛth. Wuɔɔr ke thïn wai abï nyin abï nyic yic. Këriëëc ëbɛ̈n ee nyin aye nyic yic. Ke cɔl nyin ë ya pïu, pïu lel, tɔ̈ lel ë cï thaa thok ëbɛ̈n ku yïk waar, abï run lɔ ke yen ke rɔt lɔ wel ke ye koor. So na wai ke yic wai aka bï lɔ bɛ̈n ke ye koor dït awai. So mabruk alekum, wala piɔ̈ɔ̈th yum ke cït kënë. Awek kɔc cï lɔ piny, wek cuk ke leec, wek kɔc cï thööc kan piny. Acïn të leer wek thïn, wek bï lɔ nyuc wek back benches. Paan America, yen acï raan jäl lɔ piny, ke yen ke käŋ jäl lɔ nyiic, ke jäl lɔ rëër ciëën, ku jɔl aa lueel ë kënë këdë ke, këdë ke. So wek bï ya back benches, acïn të me ye leer wek thïn, wek bï lɔ nyuc ë kurthi kɔ̈u, ku bï gɔl nhial jadid bï nyuc tueŋ. Anɔŋ kë wac rɔ̈ɔ̈k, aya lueel wa këdë ke. Man ë wek back benches, acïn të leer wek thïn, wek röt thïn, ya wek lɔ piny. Awek kɔc cï bɛ̈n, cieŋ yic në thaar, kɔc cï bɛ̈n, sulta yic. Ë ba röt thii ke paan ë Juɔ̈r Koc, ba ke muk apiɛth, në Juba ëtënë, acän ba röt lëu në muk, ba röt dɔɔk, na ca röt lëu në dök, ke we bï mïth akɛckuɔn kɔ̈k ka ba ke lëu në kuny, yen ke maana de thöny yen acï we bɛ̈n thïn. So kaar ba muk apiɛth. Ke cɔl thööc, riɛl de thööc, aya käŋ ke diäk. Ee power de kë ba lueel Nyiriɛɛr, ku ke power de kë ba looi de yï köök, ku ke power de kë bï löŋ ba lueel, löŋ ku riɛl, ku jɔl aa kë ba looi, kë ba miaac, masalan, cï man ye yen ë music kɔc tënë. So, më ŋeeny, kɔc ë ŋeeny ë piny nɔm, ŋeeny ë yï jiɛk, ë ŋeeny aŋö, tɔŋ kë ba looi riɛldu, ë ŋeeny tök kënë, ŋeeny de rou, ë ŋeeny de wɛ̈ɛ̈r, ba wɛ̈ɛ̈r ba lueel riɛl nyin, ŋeeny de diäk, ë ŋeeny ë miööc, ba këde ba miaac. Raan ya riɔ̈c acie miööc, ku ayak ŋiɛ̈n ke miööc aa ye më ŋeeny. Raan ya kuɔɔk acie më ŋeeny, lakin raan ë më ŋeeny ë miööc, ku ë luui, ku ke jam. So ke ka be weke power yen ka ba utilize. We bï mïth akɛckuɔn kɔ̈k, ba we cin dɔm, wën ë mïth akɛckuɔn kɔ̈k, paan de Juɔ̈r Gɔ̈k, ba extended lɔŋ Tuic, ku ba extended lɔŋ Duken. So na le naŋ strong unity, mɛn piɛth Gɔ̈k, Athööc, Lɛɛr Tuic, Nyarweŋ ku Ɣɔn, ba now, ke we cï daira aca tim thok. Lan ë cɔl karaba, karaba acie kar lɔŋ tök. Karaba ye kar na cï positive ku negative cï ke thok ja tuɔɔm yen ke karaba bɛ̈i. But acïn abil töŋ kar lɔŋ tök ku bï karaba laar. Karaba ye mass be thok dhil la tuɔɔm ëbɛ̈n, yen ke ye karaba yen ka yen looi. So kën yen ka kaar ba looi, ba looi unity duɔ̈n ë Makuac, ku ba laar paan Bor ëbɛ̈n, aku ba bɛ lɔ bɛ̈i Junub Sudan. Paan cɔl Makuac, ë contribution ë cï dac looi Junub since time immemorial. Kë wäär cɔl referendum yen looi tënë referendum ë cɔl plebiscite. Referendum cï Junub wäär yen jäl ke looi 2011 ben jäl cuɛɛr. Raan ë luui detail ku raan ë gät en, ku raan ë luui presented ë parliament ë Sudan yic, ee raan duɔ̈n ë Makuac, ee raan cɔl Ajith Mayɔm, yen ke gät en ë ciënde, ke cɔl referendum for South Sudan. Ee gɛ̈r 1957, run ë 57, yen ke gɛ̈r en en. Ku le presented, yen ke cɔl Anyanya One, yen ke cɔl Junub thäär, run ke 17 Anyanya One in that position. That position yen ka cɔl SPLA thäär run ke 21. Ee contribution duɔ̈n ke wek kɔc ke paan Makuac. So wek nɔŋ contribution ala mustawa de Junub Sudan ëbɛ̈n. Wek nɔŋ contribution agut ka ye cɔl public administration. Yen ke piööc man ye wek ke degrees looi. Raan ë piööc cï cɔl principles of public administration ala mustawa de Sudan ëbɛ̈n, ee raan ë cɔl Alun Kaŋ, yen ke lui ke establish fi Northern Sudan, ku jɔl ke lɔ bɛ̈i, abï jäl abɛ̈n mustawa de Junub Sudan ëbɛ̈n. Wek raan duɔ̈n paan ë Makuac. So I believe, by now, ana mutakid, löŋ ɣɔn lui ŋadï keek, raan ɣɔn ë cɔl ŋadï de Israel. Ɣɔn bï ŋadï bei Moses, ee kuc administration. So löŋ ɣɔn aɣɔn ke le nyan ë paan ë Kuc, le piööc ku luel kɔc acie mac aya, yï kɔc koom, kɔc ke 10, kɔc ke 50, kɔc ke jënë, ku ye ŋɛk tääu raan ënɔm. Kënë yen ka cï Moses idara bï lëu. Ana man wäär cï lɔ bï Gabriel Aluɔŋ abï civil administration bï piööc ë Sudan. Mana wën ë mutak raan ɣɔn piööc Moses, nyan ɣɔn piööc Moses, en dhil a nyan ë pan ë Juɔ̈r Koc. Yen ke dhil public administration piööc. So, wek nɔŋ lot of contribution pan ë Junub, wek kɔc ë cɔl kɔc ke Makuac. Agut en man jiɛɛm wɔɔk ë, ka juëc aa lɔc kɔc ke Makuac keek, ala mustawa de Juɔ̈r Koc, ala mustawa de Jonglei, ku ala mustawa Junub Sudan. Aca ke ber bɛ lueel, anyiɛc ke keek. So we cie kɔc piɛl yiic, kë ban thök, ee ba rɔt riɛɛt piny, we röt thiic. Thuaar acä gen acï rum. Ku man cïn agen rum ë, ye looi ade thuaar. Ëna cä guɔ̈p la cuëc ka ye jɔ̈ɔ̈r bei, ku yɔ̈ɔ̈k ë tik bï pïu bï ke thaal. Bï thal pïu, ku bï agen ë bï yor pïu leth, yen ke thaŋ ye raan bɛ̈n yen ke yïn cï guɔ̈p la yum. Lɔn ë jam wei panda thuaar athɛɛr pïu. Thuaar athɛɛr pïu, yen ka ye wɛ̈ɛ̈r ŋö kɔc cï raan ë ke jam ë wël ciɛk ke cï ke bï jam ë wël juëc acan ë piɔ̈u tɛɛr. Yen ë din ë nhiɛɛr, ye din yen ka bï jäl aa keek. Ayï munasaba ba ya looi tënë luɔikë. Yen yak luui ka kuɔn luɔikë tënë juɛɛrkë röt ba riɛɛr, ku yak them riɛɛr duɔ̈në, abënë thuaar abï lɔ biɔɔk. Wek mïth akɛ̈c ku acïn raan ë dhëŋ, raan ë dhëŋ apiɛth, rökï, ku ka cïn nɔm paanden, raan acïn raan. Ɛn jam aguëërku, ba panda lek aa, ku acïn raan dɛ̈ bï cɔl aa wëër röthii, ku ka bï aa wëër dïn ë nhiɛk kënë tënë dïn yen ka ben jɔt baai, ka ben baai lɔ ɣaau. Acïn yï buk ya rëër bɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k yiic, buk ya dhëŋ ë bɛ̈i ka lɛ̈i yiic, ku wɔ cï dhëŋ panda. Aku nɔm dïït ku loi wën, ke loi paan ë Makuac. Ana mutakit cï nɔm dïït ë cï guɛɛr ëbɛ̈n, contribution dïït awai ë cï looi. So kënë ka ya luel ayen ka guɛɛr wɔ thïn. Ku acie kɔc juëc ke baai ɣa, wa ya kɔc diëëŋ cï kënë maan, cï dhal maan kek aa baai cɔl ɣa. Jur cɔl Israel, ɣɔn yen bï yen bï paande bï ɣaau. Israel aake cie kɔc juëc. Aake cï thiëëc piny nɔm ëbɛ̈n cï man nyic wei yen history. Awän kɔc diäk ke cï raan buɔɔt ke dhetem, only 600. 600, 600 Jews. Kek abï jäl ke buɔɔt ke dhetem, 600 only. Kek aa paan Israel, bï ku nyuc ë paan Israel, ku ka pɛn riɛl thiinden, kek aa Israel, ku den kööl jiɛɛm wɔ ke. Ku ka bï thɔ̈ɔ̈r kenë duɔɔl ke dhiëëth tɔ̈ ke lɔ̈m, ku acï bï tiaam ɣɔn cï ke gam ke bï bɛ̈n paanden, ka cï ke bï bɛ̈n. Ku 600, ana mutakit wɔ kɔn rɛ̈ɛ̈r tënë wɔ cie 600, wɔ more than that. Ana wën a gam ku yen ku panda ɣaau, ke ka dhil ɣaau. Ana kɔɔr raan mɛnh cï piɔ̈u riääk, jɔl aa ke dït wën kek aa den acïn wëu juëër juëc be wɔ ke lɔ thïn. Wek kɔc ë Makuac, ɛn ya riaar, yen aca dhul luaŋdiɛ̈, wek bä ke lɔ kɔɔr 100, 100 bau. Ba jal lɔ thɔ̈ɔ̈ŋ kɔ̈u ë 100 ëlë, ayen ke bï ca lueel kënë. Go ɛn ya riaar, na ca dhul luaŋdiɛ̈, du ke duɔ̈n aba lɔ taar. Ku South Macha du ca na kɔn le lɔ, ɛn nhiaar bï our chief guest bï jam ke woi ke nyin ku woi nyin ayadäŋ, yen ka can jam diɛ̈ tem kɔ̈u. Maulana Makuei, you are highly welcome. Ba kɔ̈k, ba ke bï luɔi brief. One, two. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n, wek ca muɔ̈ɔ̈th wedhie, diäär ku mïth ku röthii, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Dït Lajik. Kë yan wek microphone ë yïn MC, wek kɔɔr ba diɛɛr ku wɔ kɔɔr buk jam. Diɛɛr alääu, acuk thok ba lɛ̈k wek buk wan ba la kiɛ̈. Lakin wɔ kɔɔr buk ya jam ke kë ye rɔt bï wɔ ya weny yic. Ku ka munasabat bï cï ke looi ënë ë met arëëc. Na ye wala ke wɔ ŋoot ke wɔ kën jam, wɔ cä jam aa lɛ nyaany, ku wɔ cï kɔc nïn nyin, ku ke kɔc aa jäl. Ku alɔŋ yï thaade ye wɔ jäl wɔ cï jam. Lɔŋ kööl cie deŋ bɛ̈n ɣɔn ënë bï kema bï cuar wɔ nhïïm, goku miööt, ke bï ya thök ë jam kënë. Kënë acä kɔɔr rɔt manë, na wek fananin, acie man diɛɛr kony, but ë time ke ya bɛ̈i. Ku ë lëu ba lɔ ke dalë, cïn wek kɔckuɔ, acï këdït ba lueel. But first thing ba lueel, the incoming administration or management, the youth, wek bäny ke shabab ya taking the incoming, mabruk alaikum. Ku wek kɔc wäär gɛm alat, Mabruk alekum, wek cï londuɔ̈n ë ca looi. Ɣɔn ee wek kɔc cï londuɔ̈n looi, yen ke kë cïn looi, cïn kɔc cï dik cï ke bɛ̈n nhial ëköölë. Wek kɔc bɔ̈, wek incoming administration of management. Piɔ̈ɔ̈c kënë të wäär yen ë kɔc wäär lööm wek ke lɔ, kɔc ŋiɛc lööm wek la lɔŋ keek ënë, kuanykë de dhëlden yic. Akuanykë dhëlden yic ke we bï lɔ piɛth. Ku na cä dhëlden kuany yic, ke wɔ ka bï we ya yöök wɔ piɛth ya ŋö cï rɔt looi kuar awäär. Zaman ë cɔl Malek wäär, ka ŋa ke cï yïn lë? Yen, thamkë, ba ya doing more than kë cï akuma wäär cï ya taking off, cï lɔ, bï yen bï looi. We nyic kë luɔikë acïn yic bï we jam. Ku na lɔŋ ye bär we jam, wɔ dhiac wɔ ye yök, we bä ke yök thaada. Kë yan kɔɔr bä jam, man yen ë kë muhim arëët, yen ë kaar ɛn, yen ë jam ɛn. Wɔ Bor, wɔ ye jam, wɔ ye tɔŋ lɔ thɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈ike, bɛ̈ɛ̈i pei yiic, wɔ kɔ̈k pei ayuk lɔ ŋɛny bɛ̈ɛ̈iken yiic, wɔ ye riɔ̈ɔ̈c kɔc panda. Ye wek ku ŋa? Ye wek ku ŋa? Wek kɔc ye jäl, ku ba tɔŋ thɔ̈ɔ̈r, ëlɔŋ, ba tɔŋ thar kɔ̈k kɔ̈k bɛ̈ɛ̈iken yiic, ku wek kat në kɔ̈k kɔ̈k cï we yök paanduɔ̈n, aye wek kat. Ye wek ku ŋa? Kënë acie raan ëbɛ̈n ya lɛ̈k, kën aa wek wël thii cï nyuc en ëbɛ̈n. Aa wek wël thii, wek ka ya ke thiic. Kënë ee runduɔ̈n, acie runda. Ee runduɔ̈n kënë. Na lɔŋ kë riääk ëmën, ke bï ya lueel ke run röt thii ɣɔn cï riɔ̈ɔ̈c cï kaar, ka ye lɔ rɔ̈m ɣɔn kɔ̈k. Abuk ya lueel wëya, cuk gam rɔ̈ɔ̈r na de ke ye runda yen ë riɛk baai. Ee runduɔ̈n, wek rem. Wek kɔ̈k, masulia duɔ̈n ayakë bɛ waan. Këduɔ̈n ee kë riɛɛr, en ke londuɔ̈n wël thii. Kë riɛɛr manë, këduɔ̈n ka. Ke wëi riɛɛr bï yakë lɔ waan, akuɔ̈c raan yakë lɔ nyääŋ, ku wëi wä bï ruëëc cï jamic. Jam ë këda. Wɔ kɔc cïn, cï be raan kɔ̈k kaŋook. Ee këda kënë, abuk thɔ̈ɔ̈r wɔ thou. Ku këduɔ̈n ye lɔ, ye londuɔ̈n lɔ waan, ku le dhuk lɔŋ wɔɔk. Acan bï wɔ bï na looi, ye ŋö manë? Ë alueel na cä riɔ̈ɔ̈c, ke lɛ̈k wɔ. Wël thii wedhie, ë alueel na cä riɔ̈ɔ̈c, ke lɛ̈k wɔ. Na kɛ̈n ke riɔ̈ɔ̈c, ke wɔ la, lakë lɔ tiɛt ke baai. Ë cä lueel alakë tɔŋ, ë alueel lɔ tiɛt ke baai. Lɔ tiɛt ke baai. Yen ke kë lɛ̈k week. Ke ye lueel ŋɛɛ ënë, ye lueel na cïn kë looi ënë, ke yïn lɔ ɣɔu man ë lɔɔr baai. Acie bä jäl laath Kɛrpɛta Juba, ke ɛn cïn tiɔp, ɛn cïn baai. Ye ŋö ya looi manë? Ɛn ë ŋa? Acie bɛ cam alueel awunduɔ̈n. Cä min ë thɔ̈r bei ke yïn kääc, ku wun le cäm jɔ̈ɔ̈c thïn. Jɔ cam week ke ke nhiaar keu, ka cïn jɔ cam week. Cie yic, wël thii. Acïn yic bä bï ya ŋeeny paan bei, ku wëi kaar paanduɔ̈n. Ya lueel alakë bä baai lɔ tiit. Cï wei cak wei alakë wecin walë. Lueel wei wecin abac walë. Ku lakë bä cuɔl laar, ku ŋin cuɔl ë tï, ke raan dä lɔ yï lieu. Kë loi rɔt, ë can jam wäär aköl, bï gal lir ayɔ̈ɔ̈m yic, ku loi rɔt man miäk. Gïric yakë kur ŋɛɛ ye gïric lɔŋ kony kë. Aya but luɛɛl ë nyin dhiɛ, luɛɛl ë kɔc aa lɔ baai. Kɔc wuɔt tï aya ke yɔ̈ɔ̈k ë nyin dhiɛ, luɛɛl ë kuath kɔ̈k wɛ̈lkë wek kɔ̈th Juba, lakë baai. Kɔc aa reec. Kɔc aa reec. Ku kakën ye ke rɛɛc, kek aa nyic keek ye ŋö ye ke rɛɛc. Cie bï kɔc, cie bï kë cït ke cï rɔt looi, bï rɔt looi yen ee tiitu. Yeŋö yen ee tiit kënë, ku cie lɔ tiit ee tï? Na jël kɔc yen ë cak a tïŋ ë thiöök, ku piäät ke yen, ku piäät ke kënë ëbɛ̈n abä lɔ guɔ̈r baai, ke yeŋö pën en? Ka yak kɔɔr ba ja bɛ̈n, ba kɔk, ba kɔk, kɔc ke paanden, kɔc ke paanden, ke ba ke ja ke ya jɔɔr tɔŋ, ku ke ba ke ya luɔi macakil. Ku kɔc man we jɔɔr tɔŋ aye wek ë kar. Ke we ye rɛm run nɔ̈k kënë manë. Wäär gɔl ë tahrir ɔ, ke wɔ cï ya kɔc dït dhatu, wɔ cï bï lɔ, ke wɔ cï thiik, ke wɔ cï ya kɔc dït, wɔ cï bï lɔ tahrir yic, wɔ cï rɔm. Wëi rëmë, të gak wëi ke jël dït wäär, ke wɔ cï peace bɛ̈i, wɔ cï agreement ke cu thany, akuc dham dhatu yen ke bɔ̈ dït. Wëi rem ŋuan kɔc social media, yen ke looi, yen ke tɔŋ duɔ̈n thërkë, kɔc aa gär in the social media throughout. The social media ye ŋö? Why abuse the social media? Social media was meant for business. Ee kër business, acie kër kalam farik bï ya gäär thïn. Ku yen ka ca lööm, ke yen ye londun, bï la khasa wek, wek röt thii ke Bor, wek aa nhïïm ja bɛ dïïr thïn arëët, wek aa ja bɛ piɛɛi arëët, tara wec raan ëbɛ̈n aca wuɔ̈ɔ̈r. Yen ke ke ca lëu kënë, ë tɔŋ social media yen ku thɔ̈ɔ̈ru. I don't think so. If you are serious, we lak baai, ba baai la tïŋ. Kë cï döŋ ëmënë, kɔc aa tɔ̈ wa thok. Ku wek kë wäär dït ke nïn, ë nïn ke. Wek kuc të jɔl kɔc röt thïn ɣɔn, kɔc jäl ɣɔn aa yeŋic. Ayen yen ke cieŋ. Ku ke kɔc thööc, ke kɔc thööc, ke kɔc thööc, ke kɔc aa tɔ̈ pïu thok ëmënë. Kɔc aa tɔ̈ pïu thok. Aber bɛ bɛ̈n lɔ nhial, kɔc abï lɔ thul wëri. Ku na lɔŋ raan duön, bï we jäl agam lɔŋ kï ke cany. Ku baar, toc ë piɔ̈ɔ̈th, acïn tuur bɛ tɔ̈ ben kɔc ke lɔ rëër ke nhïïm. Ë piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ë ya baar ëbɛ̈n. Ku ka cïn raan bï lɔ gam alɛ, ŋic yïn, ku miɛt dɛ bä kuaŋ bä ɣet lɔŋ tï, ka cïn raan bï gam lɔŋ tï. Ë ya lueel kɔc aa lɔ baai. Ku wuɔ̈rkë, wuɔ̈r cï lɔ ka cä dɔm ater, aya dhiac ke yɔ̈ɔ̈k keek ka lɔ baai. Ku ka week wek acie tɔ̈ ënë, wek ka lɔŋ rëër wuɔ̈r ënë. A week wek acie. Wek ka na bei ku jam ku lueel, kɔc aa lɔ baai, ku wuɔ̈r aa lɔ baai, ka lök raan wek, ka lök lɔ̈ŋ aa lɔ thii ku lueel, ee lɔ thii ke ye mɔk ke lueel. Ye ŋa ye jam, bï kɔc lɔ baai? Yen ka cï rɔt looi ye, yen ka cï rɔt looi ye, ca jäl lɔ ëmënë. Ku cïn akony wäär, ku cïn akony wäär, ba jam wën keek, ba thok, bu wa thok maar wadhie ku luel ku jäl ke ëdï cï jäl. A disaster cï rɔt looi man ë, ëdï ke rɔt looi. Raan ee piath ke lɔ thou tiɔmden nɔm. Yïn piath ba lɔ thou tiɔmduön nɔm, ku yïn cie thou tiɔm kɔ̈k nɔm, ke cïn, ke kuc ye ŋö thɛ̈r? Na ye raan jɔt, jɔt tɔŋ yïn ba ye tï, ke yïn tït rɔt, ku jɔt ë tï, jɔt ë tɔŋ ë tï ba ye tï, ku jɔl bɛ kar yen ɣöö ke jäl aa ke peek. Lakin na ye raan jɔt ë tɔŋ en, wala jɔt ë tɔŋ en, ke jɔl lueel wun tɔŋ thär ye tɔŋ ŋö? Dɔŋ cɔmdun jɔt raan en ë tïtu. Ya lueel kɔc ala baai, wuɔrkë, ku cï puɔ̈th tɔ le keek bï lɔ, rɔt kɔc dhil baai. Piny akën wɔ kanda, kën wɔ kanda, cän bï lueel piny ada kɔc, kën wɔ kanda piny. Ee piɔ̈nda en kɔc ɣɔu. Ku na ye piɔ̈nda ɣɔu, ke tak wɔ piɛth. Akɔɔrku, ee wɔ jam luelku, ku ya kɔ̈k ë tënë ke wɔ kɔɔr bäny, ku wɔ gäär bäny ke duɔɔr ënë. Ku ŋɛk bï läŋ bɛ̈nyde, mony bä riɛlde, ben aa bɛ̈nyde, ku cuk bï rɛɛc. Ku na yï jam lueel yï mony Bor, wala yï nyan Bor, kɔc aa lɔ Bor. Wek diäär, wek kën lɔ Bor gam. Na ca ye gam, ke la ɣɔu da ku nɔn be ke döŋ ke röör. Akën ke gam week. Aman aya lɛ̈k week luɛl kɔc aa lɔ baai, wek diäär. Ai, na ye Bor ke we pur ënë. We pur ënë manë, acïn lon akuma pïïr we, we pïïr. Aŋɔŋduön. Apiɛth eeŋö cïn la pur paandu? Eeŋö cïn la pur Bor? Kënë we kɔckuɔ, we röt thii, ku we diäär, yen ke ke bɛ̈ɛ̈i ɛn bä bï lɛ̈k we. Yen ke ke bɛ̈ɛ̈i ɛn bä bï lɛ̈k we, luɛl kɔc aa lɔ baai. Ku wuɔrkë, ku cï puɔ̈th ë ka bathke aa jäl. Wuɔr tɔ lɔŋ tï, aa kueth, aa bɔ̈, aa lɔ Bor. Wuɔrkë aa lɔ. Na lɔŋ ke tök cie kɔ̈k ke cï ke puɔ̈th, ka kën ke pɛ̈i kedhie, ku cï jiël ke wuɔrkë, ka bä ke luɔny akuma, abï ke kuath jiëc. Abï ke kuath jiëc, ku na le ke kuath në jiëc, ke raan cie thok ber kueer. Ke raan cï jam, abï ke cuer, na la raan ɣet në abor ke le ɣet, kën ɣo ber ɣo ke mit guɔ̈p. Ai, yen ke kë cï döŋ. Yïn Jesus, man ë jam luelu, luelu yïn Makuei yïn cɔl Amat. Ee yïn bä jam ku ya la rui ku cï cäŋ ku wudë. Cuk dac cieŋ kënë, ku cuk dac lueel kënë, acie kë kɔɔr amɛɛr, ku acie kë kɔɔr, ayuk ke cɔɔl ke bäny wur ku cɔɔl keek. Athic keek ëmën ë ka juëër kapiɛth. Acie amar ku ja cɔɔl cie kënë ku buk lueel kɔc aa la Bor, en bï ke la Bor ke kɔɔr. Ee kë cuk dac looi të lɔŋda. Aman ë töŋ ca wuɔ̈c ë yïn ka kën rɔt päl piny wäär cï lɔ bɛ̈n, ë ca bɛ̈n wäär bär ku thiëc wɔ wɛ̈t ke ca lɔ ke wäär. Ku acie bä bɛ̈n bär ku töŋ cï. Këdiɛ̈n luɛɛl ë kën G11. Wai ke röt piny ku kan ke wɔ thiëc wɔ kɔc wäär ke cïn buut, abuk nyuɔ̈th wek. Ku wek ka, wɔ ka wec jal nyuɔ̈th ke kɔckë, ku na ye wek lɔ bɛ̈n, aba röt bï nyuɔ̈th ke kuɛi, ke kɔckë lec na zan wɔ kuɛi ke yök yïn dom. Kɔckë cɔl yïn, rabbi cɔl jam ëköölë, ku kuɛi ke yök yïn dom. Aman ë kë bä thiëëc ke kënë. Ai, lanu kakë ke ka bɔ̈ wäär tɔ kënë ɛn. Atɔ kënë ɛn të wën, ku bï lɔ, bï cïn jäl ku lɔ dhuk. Na lɔ dhuk ku bär ku yök ke ca ke muk. Ka ca ke kueet, ka ke cï a jɔ̈ɔ̈r. Ke yïn bä bär ku luel yïn kɔcku. Aŋoot akën kɔc aa kɔc kuɛɛn ka bï nyuɔ̈th keek. Arka bï nyuɔ̈th keek. Aman wec G11 aya lueel wala akëde kɔn ku mat barlamani. Wɔ ya bäk barlaman. Kɔn ku mat barlamani. ku buk jäl mat, ku buk jäl bɛ̈n, buk jɔlku network cɔl en, ku jɔlku lueel kɔc ke. Ku na ye wek jam ba tek dhël wën, ku buk tek dhëlda, ee kë piny abuɔɔrda. Piny abuɔɔrda. Yen ke këdiɛ̈n lɛ̈k yïn kënë, this is my advice to you, wek G11. Wek cuk ke jai wek kɔckuɔ, lakin bäkë bï tariga thaa. Duɔ̈kkë kɔɔr ba we kɔn nhïïm ku kaarkë ba tëëk ë ba riit ënë. Ka cï bɔ̈. Ka cï bɔ̈. Finally, wek kɔckuɔ, wël ë ŋiɛc cï ke lɛ̈k wek kedhie ajuëc. Wël cï ke lɛ̈k wek kedhie ajuëc. Ku kë yen ye muhim arëët, ee unity de panda. Unity yen ke number one. Na matku, a matku ayiic, ka cïn kë nɔn wɔɔk piny nɔm en. Ka cïn wɔ kë nɔn wɔɔk panda ëtï. Ku na yuku puɔ̈u, ku yuku röth raac, ku camku röth, ku wɔ cï bï aa kɔc. Matku ayiic. Let us unite. Unity is strength. Unity yen ke riɛɛr. Kɔc aa riɛɛr ë ke mat ke yiic, kɔc acïn kɔc ye puɔ̈u ku riɛɛrke. Wɛ̈t ë ŋɛk lueel Biöör Ajäŋ ee wɛ̈t malian fi malu. Anɔŋ kɔc jam lueel ë kɔc aa tek yiic. Ee kan lɔ ke cu lɔ nɔ̈ɔ̈ny nyin wäär. Cu lɔ nɔ̈ɔ̈ny nyin ë kööl 46 Madiŋ, amär ë Bor County. Ke lɔŋ kɔc jam lueel ë ke lɔŋ këdɛn cɔl Athɔ̈ɔ̈c ku Gɔ̈k. Ka ben ke munazamat ken abï ke looi, goku lueel ka cïn kë cït kën. Na looi ku Athɔ̈ɔ̈c ku Gɔ̈k, ke Tuic yadë abï la puɔ̈k yadë, ku Nyarweŋ abï la puɔ̈k ke Nuɔɔr. Cie yen? Apiɛth ku na le cu ja ku alë wac aŋö kuany thïn. Ku paan ë yökku kën guɔ mat ë jawat. Ë diɛɛr yak piŋ man aa yak ke diɛɛr ke ku ka kuec ke ye ŋö man aden. Diɛɛr ye ke ker, a diɛɛr ke unity ka ye ke kɛɛr week. Deŋ a Pancol Ajäŋ. Aye ke ker ya, a diɛɛr ke unity, but you don't understand. Ye ŋö yen ni diɛɛr ka ye ke ker. Aye ke ker because they emphasizing that there is need for us to unite because we have ever been one. Deŋ Malual ye bɛ̈ny ke raan kën bɛ̈n. Ë jɔŋ duɔɔt yen ke ca deer. Ku jɔl a bäny kɔ̈k ë. But anyuk baai ke ëtök. Anyuk baai ke ëtök. Ke cɔl markaz tök, that way cɔl markaz Bor päl ke cï këdɛn cu lueel yuku cɔl counties. It was one district, cɔl Bor district. Käkkä kedhie akuc keek, yeŋö cie wä röth päl piny ëmën ku buk Genesis, our origin buk nyic, buk our Genesis buk nyic, buk our origin buk nyic. Ku yeŋö bï work together? Ago lɔ, ago ya cem, ago ya tɔ̈, ya wɔ ye raan tök. Ku bï jäl aa raan cï lɔ America, jam en cï jäl lɔ piööc arëët ake gɛ̈r ë kɔ̈u. Ba jam ë kën ku piööc wɔ kɔ̈u wäär tɔ̈ en ë, lan wɔ ke ya nyanya, wɔ ke kën piööc, en ke raan cï jäl lɔ piööc arëët America. En ke raan jam lueel jiël baai, bï tekic raan en ke jiël baai tïŋ. Wek mïth ke diaspora, my message to you is this. You either by akɔɔr or you are diaspora forever. Na yak kɔɔr, ke we bäkë ku yak piŋ kë yuku lɛ̈k we. Ku yak looi kë yuku lɛ̈k we. Ku na ba ya, aba ya luui ye kakuɔn cï röt gamë, ka kuɔny ya ke lueel kë, we can do without you. Na ye raan jam ye raanda, ke le lɛ̈k we thok da ku bï we ŋiɛ̈ɛ̈ŋ ënë ke. Because wek ke cuk ke tooc, wek ke cï ke tooc ke ke cam ala ya coming up with these filthy ideas. Cie yen. Wek ke tooc ke ke cam ala piööc ba ya kɔc cï nïïm, a party ba wa bï kony kuɔny juëër baai. Wek ke cuk ke tooc cam ba panda bï riɔ̈ɔ̈k. That is not the case. So my advice to the diasporans, you organize yourselves. Jam kërë, it is not all of you were diasporans. But kɔc kuɔn ya straying, dam ke. Dam ke ke kɔc kuɔn ya straying. Yen ke lueel. Wek ke cuk ke tooc cän ba la ya kɔc pei. You are part of us, and if you are part of us, you must listen to what we are saying. Bɛ̈n cä lɔ America, wala cä lɔ Australia or Canada, or cä lɔ diaspora for that matter. That is not it. It does not change you. Ka luɔi ke ka cuk ke looi. This is my message to you. With that, piny ë cɔl kɔc wɔ, Shabab ke Makuac Organizing Committee, congratulations for having prepared these successful celebrations. Ku kɔc ë diɛ̈n cï ke lɔ akuma yic, riɛk ke röt piny ku thɔ̈ŋkë ba dhil duɔ̈n ba kuany yic, ku ba kɔc kuɔn ba kek encourage. Wek kɔc ë Jɔr Koc in particular, my message to you is this. My message to you is this. Jɔr Koc yen ka liu baai. Jɔr Koc yen ka liu baai. Well, you must go home. Aye. And people live by example. People live by example. So wek Jɔr Koc wek ka dhil kan lɔ. Lakë payam kuɔni, lakë bumai kuɔni. Na cä lɔ bumai ke këriëëc bɛ̈n ë dït. This is all that I can say. Thank you very much. God bless us. Thank you. Thank you, Honorable. Yïn cuk leec arëët. Në kë cï Makuac looi në ëköölë, wɔ ke wɔ ye nyïïr ke Baidït, bɛ̈n cïn wɔ bɛ̈n, wɔ kën bɛ̈n ke wɔ ye kɔc cï uniform. Simply because wɔk, wɔ dhiɛl në dhïc yic. Wäär, ku wäär cï rɔt looi baai tëtï, dhiɛc ke wɔ thiëk. Na ye wäär thiëk ëya, ke wɔ cï one important person, acuk bɛ luɔi lose, late Col. Ë mɛnhda, ke wɔ ye Pathuyith, ku ye mɛnhda ke wɔ kɔc Baidït, ke mony nyanda. Ë nyin la jäl wäl in India, so wɔ ke wɔ nyïïr Baidït, wɔ tɔ̈ kenë wek, wɔ ye Makuac, wɔ kën bɛ̈n uniform, just because wɔ tɔ̈ në dhïc yic, ku wɔ tɔ̈ në rɛ̈ɛ̈c yic. Ku awïc ŋö na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ka cï bï ya run piny ku ye diu, ku ye col piny ku ye diu, käŋ abï Nhialic ke bɛ geer yic. So acïn të dït. Aluel lɔ̈ŋ Makuanyda ye, Lolo Entertainment, City Silencer, panda ye. Makuanyda adït arëët ka nhiɛɛr juɔ̈ɔ̈r, ba Makuanyda acie cieŋ tiɛɛl, acieŋ kɔc nhiaar, ë pande nɔŋ jɔ̈ɔ̈r, ku acie cieŋ anai ku lok, ku dïït da Makuanyda adït arëët ka nhiɛɛr juɔ̈ɔ̈r, ba Makuanyda acie cieŋ tiɛɛl, acieŋ kɔc nhiaar, ë pande nɔŋ jɔ̈ɔ̈r, ku acie cieŋ anai ku lok, ku dïït da Makuanyda adït arëët ka nhiɛɛr juɔ̈ɔ̈r, ba Makuanyda acie cieŋ tiɛɛl, acieŋ kɔc nhiaar, ë pande nɔŋ jɔ̈ɔ̈r, ku acie cieŋ anai ku lok, ku dïït da. We ca muɔth wedhie, baai panda yen ciɛɛŋ de gɔl wërëŋ kuk ku bï pakɛɛu. Ka paat kɔn ë bek agut en lɔ ɣet ë koot tiny Makuanyda, acieŋ dɛɛr ku konyda dumɔr atïnda yo. Wacï piɔ̈ɔ̈th mat, panda cï thiëëi acieŋ, wacï nïïm thɔŋ, wacï në dɔ̈ɔ̈r ku riɛu wacieŋ panda. Wai.